Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo ban cu ami Cu bon alianza den finanzas Hunto nos ta y celebra Pa gozo nos t'ey Mi pueblo bo ta rey. Grandi y chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Na vez tuya kumpra auto traha kas ku MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo konfiansa, sigui konta ku nos. MCB. Ku hopi apresio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vishon di generashon pa generashon. MCB. Rumbo pa futuro, huntu progresando. MCB 60 ta pa celebra. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momentu di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil, ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Bon nochi, bon nochi, radio escuchanan di Bos di Boneiro. Bon bini den nos transmision di Bos di Boneiru kaminda nos ta bai hiba bo otro partido di futbòl kaminda awenochi ta toka turno na ekipo di Real Rincon ku ta bai topa ekipo di Young Boys. Un saludo na nos hendenan ku ta sigui nos riba tur e plataformanan ku nos tin ku ta YouTube, Facebook, tambe nos tin kanal 74 di Telbo, Sci-Fi, kanal 6, tambe bo por mira e partido awe nochi i naturalmente via frekuensia 94.7 di Bos di Boneiru bo por sigui e audio tambe di e narashon, e narashon ku semper bo a kustumá kuné, ku ta e narashon ku ta sona te den bo kurason. E dos ekiponan ya ta riba tereno, awe nos tin Jumiro Piar tras di kámara, tambe nos tin Javen tambe tambe ta tras di kámara, nos tin Sharita Silva piloto tras di e kanopinan kinan i na studio Pa kontrolá ku tur kos ta bai bon ta Feliciano Piloto i naturalmente awe e tim doble R, Renny Winklaar i Ryan Marta t'ei pa bai dirigí e partido djawe i banda e narashon ku ta zona te den bo kurason. Ryan Marta ta yega djis aki ratu na Ryan ta yega asina nos ta un kompleto pa hiba bo e narashon i komentarionan pa loke ta trata e wega di Real Rincon i ekipo di Young Boys. Dos ekiponan nan ta riba tereno, nos ta pasa rapidamente riba e alineashon di e ekipo di Real Rincon ku awe ta sali den gol ku Richison Frans, nan tin Jemrick Sentiago, Robert Frans, Levi Rinjan, Rutger Todey, Essel Marta, Simeon Celestijn, Isha Hughan, Fabio Irek, Rilof Yanga i Arton Cicilia. E suplentenan ta Jonas Lafeber, Fridien Michel, Amir Winklaar, André Piar, Nathan van Arneman, Angenor Beaumont i Jairo Clarenda. Esei ta e suplentenan pa ekipo di Real Rincon. E coach principal ta Igmar Gijsbertha, asisti pa Jairo Oliana. Ora nos ta pasa babo tambe di Young Boys. Young Boys awe ta sali ku Myron Rombley den gol, Jurek Beaumont, Isnelberto Son, Nel Antoney, Carlick Alberto, Cedric Weyman, Justin Abdul, David Mendoza, Roel Frans, Farson Reina, Artson Reina y Briglemsley Martha. Esey ta un cena pa ekipo di Young Boys. Nos tin riba suplente. E suplentenan ta Yorman Locadia, Jazier Santiago, Jordan van Putten, Shanderi Rosalina, Igmar Kroon, Gideon Ortela y Arthur Barrios. Esey ta e suplentenan pa ekipo di Young Boys. E partido a caba y cuminsa. E prome 45 minuutnan a cuminsa ta drei aki na Stadion Antonio Trinidad. E ekipo di Real Rincon ta sali manda direccion zuid y naturalmente Young Boys ta bay manda direccion noord. Direccion di e molinanan di bientu. Bala ta den teritorio di Young Boys cerca e muchanan di Real Rincon cu ta formando atake caba riba e banda drechi. Bala mas meimei, Marta ta ricibi. Marta buscando Arton punti pia e ta entregele na Celestijn cu un tiro den man dje portero cu ta Myron Rombley. Sora Rombley ta sali e ta entrega e bala na Nel. Nel, riba otro un banda e tin Beaumont cu ta toca un poco dilanti pa Reina cu no ta domina e bala ta sali na banda. Saque di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Bala mesora bek den tereno e ta resulta cerca e hungadornan di Young Boys. Nan ta purbando un atake riba e banda robes cu un pase largo dilanti coriendo eynan e hungador Portero Richison Frans tin e bola den su poder. E ta entreg'el na Robert Frans. Robert kabesá akinan pa Justin Abdul. E pase ta yega serka Mendoza. Mendoza ta avansá, e ta purba bai, e ta entreg'el na Reina. Nan ta riba e banda robes den teritorio di ekipo di Real Rincon. Tiro di distansia. Ku ta sali na e liña final e ta bira sake di gol na fabor di Real Rincon. E partido a kabi kuminsá un par di minüt nos tin tungando ku ta dos minüt nos tungando na e momentonan aki empatá na sero. Bon di na di hasi drop in aki na Stadion Antonio Trinidad sigur disfrutá dje partido entre Real Rincon i Young Boys. E bala Marta, Papu Marta pa Levy. Levy su pase kita akinan. E na e ridal nos ku bala tumba aki. Sake di banda. Sake di banda na favor di ekipo di Real Rincon. E hungador Levy entregando e bala na Papu Marta, dominando Levy. Levy ta bai cruce largo dilanti, ta butando Irek na careda, pero e bandera a bai laira a indica cu Irek ta den posicion adelanta. Arbitro principal awe ta Casey Coffey, asisti na liña pa Ashir Martinez y Otro un banda ta nos mira e arbitro number dos Benjamin Enriquez y Francois Melan e arbitro di mesa. On on. Rombley e portero sacando e bala largo den territorio di Real Rincon. Bala cu ta cay riba cabes di Robert. Ora cu Arton tambe ta cop poniendo Hirek na careda. Hirek riba e banda drechi ta avanzando. Hirek ta hisa cara wak e ta cruza bon e bala ta cay cerca. Ey nan ta pasa kite. Rowel Frans ta pasa kite e bala. E ta yega cerca Marta. Marta ta purba na bayaga di Lof Yanga. Ora ku bala ta resulta serka Papu Marta. Papu mas patras e ta haña Robert Frans. Kambiando, hañando Rutger Todey den su banda, den e parti defensivo, den nan mes teritorio. Riba e banda robes nan ta haña Levy. Levy tokando patras pa Rutger Todey ku ta bai mas patras pa e sentral ku ta Robert Frans. E kapitan di ekipo ta filtra e bala meimei bon pa Arton Cilia entregando na e hungador Santiago ku ta bai krusa lastra bou te den man dje portero ku ta Rombley. Rombley ta perde bala. E bala ku ta bin kai den tereno di ekipo di Real Rincon. Levy ta kop. E ta kinan Santiago. Jemrick Santiago bringando ku hungador Farson Reina ku ta gana e bala. Reina den atake. Reina ta kap, e ta warda, e ta bini ku su pia derecha, ta purba na krusa, e ta dal e bala den defensa, ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Young Boys. Sero pa Young Boys. Sero pa Real Rincon ora ku nos tin kuater minuut mas 25 sekonde riba oloshi. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Reina ke bala, perdiendo e bala kinan. Ora ku Santiago ta rechasá, ta resulta serka Levy. Levy entregando na Papu Marta. Hañando Celestein. Simeon Celestein. E ta pone riba su pia robes tocando patras pa Rutger Todey. Cambiando e bala pa Robert Frans. Robert ta domina, e ta avansa, e tin espacio. E ta sigui cana, e ta bay ke pase largo manera custumber. Bala cu ta bounce lora yega cerca e hungador Rombley. Rombley tin e bala den su gobi. Entregando e bala na Nel. Den su banda ta haña Beaumont. Beaumont ta subi mas dilanti pa Reina. Reina entregando, no, Reina ke tu bai ke bala bringando kinan ku e hungador Reina ta keda ke bala. Reina ta bira bai riba e banda robes. Reina ta saka e bala na banda, e ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Empatá na sero nos tongando na e momentonan aki den e prome tempu. Seis minuut di wega. Rutger Todey tin e bala, e ta avansa, drentando, buscando, drentando territorio di Young Boys cu un pase largo, poniendo Arton na careda. Arton ta yega e bala, e ta cruza, bala! E bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! Gol multiposto Shiba! Arton atrobe ku su golnan straño. Golnan straño di Arton. El a bai cruza e bal e, e portero a kai den un den un skein e no a comprende hugada e bala ta lora e ta drenta den gol. Nos ta bai wak riba nos repeticion. Real Rincon ta bai ariba na di shete minuut. Gol di Arton Sicilia. Ku awe sali el a yega su di shete gol di kampeonato, un tras di esun ku ta e top scorer. Mientras e bala ta sigui drai riba e yerba artifisial e teritorio di Young Boys. E bala saká pa Wijman. Kita akinan pa Levy. E ta yega serka hungador Rilov. Rilov krusando e bala ku su pia drechi den área. E ta kai serka Beaumont kap. Unita ta lora sali for di Santiago. Su pase ta largu dilanti ponendo Reina na kareda. Reina. Arson. E ta drentando. Reina. E ta entrega na otro ruman. Den área grandi. Tin un skaramush. Ora ku Isha ta saka e bala, e ta entreg'é na Robo Frans ku su pase ta sali na banda, e ta dal den pia di e hungadornan di Young Boys. E ta bira sake di banda na fabor di Real Rincon ku ta dilanti uno sero. Gol di Arton Sicilia na di shete minuut. Swak e ripitishon aki pa hendenan ku ta sigui nos riba Facebook por mira e ripitishon. E portero A kore sali fo'i su gol sin mira ki Arton ta bai hasi promé. I asina el a kai den un skein ku e bala bai resultá den gol. Arton ku shete gol riba su nòmber. Ata di shete gol el a skore na di shete minüt di wega. E top scorer tin ocho, ta e hungador Martinez di Vitesse tin ocho gol riba su nomber, Arton tin shete. Sake di banda pa Young Boys. Un cabezazo. Isha ta rementa. E ta yega cerca ora cu Alberto ta kop. Justin no por controla. Saliendo awor. Roel Frans arbitro ta pita na favor di ekipo di Young Boys. Tiro liber pa Young Boys. Tiro liber pa ekipo di Young Boys. Tiro liber pa ekipo di Young Boys. Bala cruza duro den area, rechazo ta bin di parti di Levy. E domina pa Arton Sicilia, ta butele pa Celestijn saliendo riba velocidad. E ta bay cambiele bunita, buscando Rilov. Rilov den area grandi ta swing den bashi bandera bay laira. E cas e cas ta bon traha. E cas ta cas ta bon traha di parti di ekipo di Young Boys. Ora ku Rilov tabata den posishon adelantá. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7 ku e narashon ku ta sona ta den bo kurason. Robo Frans e ta kòp e bala. Ora ku Isha ta purba na poniendo e bala abou. E ta bringando mei mei den medio kampo. Nan ta tumb'é tiro liber na fabor dje ekipo di Real Rincon ku ta dilanti uno sero. Bala saca rapidamente. Fabio Irek cu di tiro abou na banda. No pasó nada. Saque di gol na favor di Young Boys. Real tin uno, Young Boys tin cero. Losha cana tik tak tik tak tik tak. 10 minuut nos tungando dje prome tempo. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Pase ta largu. Marta ta kop. Bala ta resulta serka Beaumont. Nel tambe ta rechasá. Alberto ta kop e bala resulta serka Isha buskando Arton. Arton ta habri riba e banda robes. Arton Bringando e bala ku Weyman, Weyman ta gana e bala fo'i Arton, Arton ta bolbe kita e bala. Arton meimei dos hungador ta purba na bai ora ku Roel Frans ta kita e bala fo'i dje. Esaki ta Roel Frans, e ta butele pa Weyman, Weyman su toke dilanti ta yega serka Rutger Todey di Real Rincon, perdiendo e bala ku e hungador. E ta bira tiro liber Ruens bal na fabor dje ekipo di Real Rincon na e momentonan aki. Den teritorio defendé pa ekipo di Real Rincon. E bala mesora a butá riba e banda robes pa Levy ku ta bai krusa. Levy ta krusa e bala largu, e bala ta bounce, bounce. Santiago ta yega, e ta logra tene e bala den tereno. Sí, e bala ta den tereno, pero ku nan ta dale den kurpa di Ire ku ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Young Boys ku ta pèrdí uno sero. Uno sero e partido. Gol di Arton Sicilia na di shete minuut di wega. Cabezazo di Reina, otro saque di banda na fabor di biaki na fabor di Real Rincon. A nos cameraman ta Jomiro Piar. Jomiro Piar, all around man. Jomiro ta arbitro. Jomiro a yega nara tambe. Y awe ta para atras di camera. Laga nos sa kon boso ta haña imágennan ku Jumiro Piar ta prosesá pa bo. Bala ta seka Marta kambiando e bala bon pa Celestijn koriendo riba e banda robes drentando e ta dominá. E ta kana bai meimei e ta purba sali for di un odo bai man e ta logra tambe. E ta drenta den área e kruse abou pero kita akinan ora ku no tin nada no tin nada. Robert Frans ta entrega e bala dilanti kinan pero Rutger ta deita ei. Rutger ta entrega e bala na Levi ku ta perde e bala ku Marta. Avansando Marta subiendo ku speed e ta kap e ta warda. Meimei dos un odo e ta purba na bai pero Levi ta keda na tempo e ta kita e bala bon for di Marta. Saliendo ku Isha. Isha ta kap warda. E ta hisa entrega e bala mas patras pa Levi. Levi buscando Robert Frans. Robert mas dilanti e ta haña e bala. Ta su ruman cu ta Arton Cecilia. Arton tocando e bala pa Celestijn. Coriendo Celestijn. Lo suak e ta yega e bala? No, e no ta yega e bala ta sali na banda. Bala ta sali na banda na fabor di Young Boys. Cero pa Young Boys, uno pa Real. Gol di Arton na di shete minuut di wega. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7 Tresebe narashon ku ta sona te den bo kurason. Bala ta resulta serka Rowel. Nan ta tene Rowel. Nan ta tene Rowel ta bira tiro liber na fabor di Young Boys. Leive kue Rowel Frans gewoon brasa gewoon mi se no mucho amo no bai bo no ta bai niun kaminda. Hirik, poniendo e bala pa Arton. Arton ta domina, poniendo e bala abou. Su toke kòrtiku, Nel ta gana e bala pa ekipo di Young Boys. Nel ta pèrdè e bala ku Rilof Yanga. Rilof ta purba na bai den atake, entregando e bala na Isha. Un dos buskando rechaso ta bin di e defensa. Arton ku tiru! E ta rement'é den kurpa di Mendoza. Domina pa Arton. Reina ta den atake. Richardson Frans ta sali rechasá. Dominá pa Papu Marta. Marta kambiando e bala. E ta haña e hungador Arton entregando na Santiago pa Arton. Tokando mas patras pa su ruman ku ta Robert Frans. Kambiando kompletamente riba e banda drechi. Bala ku ta pika bin kai serka e hungador Celestijn. Celestijn ta pone bala abou. E ta kana entregando e bala na Isha den parti medio kampo. Isha bek pa Celestijn. Celestijn sando cara waka, hañando entrega e bala, Isha ta bai meimei dos hungador, e ta purba na entrega e bala na Levi, e ta logra tambe. Ora ku nan ta tumbe pero no tin nada, Levi ta bai krusa. E krusa di Levi den area grandi, rechaso di Mendoza den man dje portero Myron Rombley. E ta pere bala duro. Ku ta bounce den tereno di Real Rincon serka Rutger Todey ku ta purba na kop. Aki nan Papu Martin Gapia pero Marta ta keda ke bala. Primo ku primo. Bala ta resulta te serka e portero Richison Frans. Pa e otro un Frans ku ta Robert. Robert meimei pa e hungador Papu Marta entregando e bala bek na Robert. Robert biniendo riba e banda robes e ta haña Rutger Todey mas na banda e ta haña Levi bek pa Robert. Robert meimei entregando e bala na Levi. Levi Cambiando e bala pa Robert Frans cu ta buta e bala abao cu pecho. Hisando cara wak. Riba e banda drecha ta haña e hungador Jamrick Santiago. Mas dilanti pa Hirik pero e pase ta mucho duro e ta sali na banda e ta bira sake di banda na fabor dje ekipo di Young Boys. Nos ta hungando dieseis minuut y media prome tempo, un pa Real, cero pa Young Boys. Ora cu nan ta, Young Boys ta bay den atake riba e banda robes, pero akinan Santiago ta pasa rechasa, otro rechase ta bin di parti di Isha. Of mijo bisa di Papu Marta, sake di banda pa Young Boys. Young Boys. Perdiendo e bala akinan. Bala ta bons keda serka e hungador Frans. Atacando ekipo di Real, un pase lento di e hungador Isha. E ta kai serka Wijman ku ta entreg'é na Mendoza, perdiendo e bala. Rowel Frans, Rowel entregando e bala akinan na Beaumont ku ta kita bai riba e banda robes, e ta perde bala. E ta kue e hungador tene, anto Karchi ta bai kai pa Beaumont. Karchi el ta kai pa Young Boys na di 18 minuut. Karchi ta kai pa e hungador Beaumont di Young Boys. Tras e bala ta Robert Frans, e kapitan di ekipo di Real Rincon. E ta filtra e bala, e ta dal den kurpa di Reina, e ta resulta serka Robert bek. Robert pa Rutger Todey. Rutger entregando e bala na Celestijn. Celestijn, Levy, Levy. E tin trankilidat, e ta kap wanta den buraku bon pa Rilof Yanga ku ta but'el pa Isha. Isha entregando na Celestijn ku ta krusa mesora den man dje portero Rombley. Bala dominá pa Reina, pero e ta entreg'el na hungadornan di Real Rincon ku ta Isha. Isha pa Celestijn. Celestijn, bèk pa Isha. Isha, e ta avansá. Isha, Isha, ketu bai ku e bala. Hañando Papu Marta. Den medio kampo tokando ekipo di Real Rincon. E bala ta dal den kurpa di e árbitro. E ta bira fair play na fabor di ekipo di Real Rincon. Marta. Robert Frans domina ku trankilidat. Buskando Arton riba e banda drechi. Bala ta sali na liña final na fabor di Young Boys. Sake di gol. Pase ta largo. E cabezazo di Jamrick Santiago ta sali na banda, sake di banda na favor di Young Boys. Uno pa Real, cero pa Young Boys. Hungando ya 19 minuut y mei nos ta hungando. Aki di e prome tempo e gol di Arton Cecilia kai na di shete minuut. Sake cabezazo di Marta, otro cabezazo di otro Marta. Ora cu e rechazo ta bin di parti di Ire corriendo Arton, pero Nel ta ey Pa saki bala na banda na fabor di Real Rincon. Bala bek den tereno mesora Rilof den area grandi Rilof, Rilof, Rilof ta bira, Rilof ta buta bala! Kita bon p'e defensa. Sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Sake di banda pa ekipo di Real Rincon. Gana 1-0. Aki den prome parti. E sake di area grande, cabezazo. Reina ta kope bala, kita peliger, pero domina aki nan pa Rutger Todé, entregando na Levi ku ta purba na bai laga Reina. E ta perde bala ku Weyman. Weyman entregando e bala na e hungador Reina ku no por kontrola e bala. Bala ku ta sali na banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Robert Fras den parti defensivo ta risibi e bala. Semper bai Robert su so para den parti defensivo. Richardson Frans ta entrega e bala na Rutger Todey. Mei mei pa Isha den medio campo buscando Levy riba e banda links. E ta entreg'ele pa Celestijn cu no ta domina bon. Bala cu ta resulta cerca Robert Frans entregando na Reina. Reina ta bai den atake, ta bai laga Isha. E ta sigui avansa riba e banda drechi. E ta keda avansa. E tin cu crusa. E no ke crusa. Awor si e ta crusa duro den area! Tiro di skina na fabor di ekipo di Young Boys ora cu e bala ta dal den curpa di Santiago sali na liña final. Tiro di esquina. Tiro di esquina. Pa Young Boys buscando e gol di empate. E cruce bou den area. Bala ku ta peliger ta e rechaso ta bin di Robert, Robert Frans te den tereno di ekipo di Young Boys ora ku Nel tin e bala den su poder. Nel, bala ta sali na e liña final e ta bira no na liña na banda na fabor di na fabor di Real Rincon. Mesora Hirik Riba e banda drechi e ta purba na bai laga e hungador Mendoza, pero Mendoza ta gana e bala bon futa pa e hungador Reina. Reina pa Marta, e pase dilanti kita akinan pa Robert Frans. Robert Frans entregando e bala na Santiago riba e banda drechi. Santiago ta cruza. E bala domina pa Mendoza e ta lag'el akinan pa e hungador cu ta subiendo. Subiendo Marta, Marta, esaki ta Bri, atacando Young Boys cu e pase dilanti Reina, coriendo Reina, e bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Young Boys. Cero pa Young Boys, uno pa Real Rincon cu ta gana cu gol di Arton. Arton Cecilia cu gol na di shete minuut. Y mientras tanto tin un jugador di Young Boys na suela. Y nos ke yama bon bini tambe na nos comentarista, narrador Ryan Marta. Ryan, feliz anochi pa bo. Bo ta bisti tur no raño aki. Un feliz anochi pa bo Randy, un feliz anochi na no radio oyentenan tambe. Cuminsa, Hulanda semper foi chikitu. Ah, no, mi a kere ta Flamingo. No, sin duda, Hulanda semper foi chikitu, ruman. Sí. No sé, we, wega ta cayente. Wega ta bon, e ta riba un bon nivel, Real Rincon dilanti uno sero cu gol di Arton. Bala, atake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon awor. Bo a ripara ken ta tras di camera awe si? Mi a tende awe, ora mi ta biniendo. Miro all around man. Miro, bo sa con pa zoom in, zoom out tambe? Cla ta. Sake, cabesazo kinan di parti di e hungador Justin Abdul, sake di banda pa Real Rincon. Sake di buscando Alberto ta kop. Aki nan Justin tambe ta kop, domina pa Levi. Levi ta bute bala pa pase ta kai bon cerca Bri. Bri ta lope dilanti den area grandi Buchi ta sali facil. Buchi tin e bala den su gobi. E ta sake mesora pa e hungador Santiago. Ta ricibi riba e banda drechi mas dilanti. Hañando Celestijn. Celestijn mas patras pa Robert Frans. Robert filtrando e bala duro dilanti poniendo Arton na careda. Poniendo Arton na careda. Arton ta drenta ta pusha hungador. Nos mira mira tiro di esquina. Tiro di esquina na favor di Real Rincon. Santiago, e tin ku krusa. E ta krusa. E krusa kita di kabes bon pa Nel dominá akinan pa e hungadó Reina. Reina ta dale den kurpa di Rilof. E ta resultá serka Weyman. Weyman ta rement'é un poko dilanti. Bala ta yega serka Levy. Levy ta pèrdè bala akinan ku Arton koriendo. Esaki ta Reina. Reina! Nan ta pusha e hungador. Sake di banda. Mesora e bala kobra. E ta resulta seka Papu Marta. Papu Marta. Entregando e bala na e hungador Celestijn. Gañando Arton. Arton. Mas patras pa Santiago ku ta gañando Robert Frans. Rutger tambe ta ei. Rutger dominando. E ta haña Isha den medio kampo. Isha ta bolbe warda. E ta entreg'el na Rutger. E ta entreg'é awor. E ta yega serka Robert Frans, e kapitan ke bala. Tokando di links rèks patras den e parti defensivo di Real Rincon. Arton ta risibí serka su ruman. E ta bira bai. Hinkando e bala pa Papu Marta. Un dos. I buskando e hungador Santiago. E toke dilanti bon pa Arton riba e banda drecha. Arton ta krusa la strada entera pa Rilof ku ta tira! Violento! Ryan. Aki nan mi ta mira wak un opbouw bunita. Di parti di Real Rincon, no? Kuminsando foi defensa, tranquilidad tokando e bala i kaba kuné riba un tiro riba gol. Sa kiko e cosa Renny, hopi bia den training toevallig awe mi ta train ku e hobennan mi nan a pone un training kaminda si nan lanta e bala mas alto ku e keeper su rodilla e gol no ta konta. Dikon? Pa un keeper ta hopi mas fácil pa reakshoná ku su man ku reakshoná ku su pia. Pero ora bo wak dis den ora bo den ku. Ora bo ta wak e tironan kasi tur un domi den nan mente nan ta gusta buska e huki 90 pero alto. Pero ora nos wak afó, wak bijvoorbeeld un empate ku hungadó di Real Madrid por sierto un bes aki, tur su balanan hopi bia ta por por lastrá den huki. Dikon? Pasobra e ta un tik, e ta hopi mas difísil pa e kiper reakshoná ku su pia ke ta pa e kiper reakshoná ku su man. Lokual ku mi ke bisa ta einan Roelof filtr'é bala lastrá den un di hukinan na lugá di bai buska haltu. E partido continuando, Arton entregando e bala na e hungador Santiago ta cruza lastra pero e ta resulta cerca Reina. Farson Reina, su pase duro dilanti pero su ruman pero Richison Frans atento. Rutger Dodey hallando Fabio Irek. Irek ta purba na bai. Su pase bunita pa Rilov. Coriendo Rilov. Coriendo Rilov. Coriendo Rilov. Nel ta yega ta manda e bala na tiro di skina. Y nan bo ta mira si cu Rilov su speed a caba no. Mi ta kere awor Rilov mas bien reani. Mi ta bisa Rilov su speed un caba no. Mi ta kere awor el a pensa cu ta offside. Ami mes a pens'e. E bo a wak cu el a el a mane tuma un break. Hisa kara wak rechts, wak ku e ta wak e bandera hisa. Pero segun mi ke e manera nobo, bon ta bai wak e linesman e hisa e bandera te ora ku bo kore yega e bala. Ora el a sigui disidi bai kore su tras numa. Ta p'esei mi ta bisa, mi ta kere e sabiduria ku Rilov tin, ta p'esei mi a mira e hisa kara wak promé. Na otro banda di vèlt, ora el a mira ku bo sa, ante ora el a bai ya, pero ora Nel kaba a haña chèns di kòrta e ventaha e kaba. Korekto. Tiro di eskina na fabor di Real Rincon ku ta gana uno sero i mientras e oloshi a sigui kana tik tak, tik tak. 28 minuut i mei nos ta hungando dje prome tempu aki den Stadion Antonio Trinidad. Real gana we. E ta yega 12 punto. E cruza den area! Arbitro ta pita tiro liber na fabor dje ekipo di Young Boys. Si Young Boys gana we, Young Boys ta Yes. ta yega empatá ku Uruguay. Young Boys ta pasa ekipo di Real e ora ei. E bala largo pa Marta. E ta entreg'é na Arton. Toke mas dilanti. E hungador Celestijn. Celestijn ta kap lora pero riba dje e hungador Nel ta saka e bala na banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Uno pa Real, sero pa Young Boys. Gol di Arton. Real tocando den nan parti defensivo. Pase di Robert. Aki nan Rutger ta yega bon na tempo pa keda ke bal e ta entreg'el na Rilov. Rilov ta arma, e ta bai riba su pie drechi ku un tiro violento na banda. Sigur sigur aki nan bo ta mira atrobe Rilov den punta Reni e semper ta keda peligroso. Ami ta haña Rilov eigenlijk un all around player ku eigenlijk bo por pone hunga den tur posishon pero sigur sigur e parti defensivo ku e parti ofensivo den punta e ta hasi furor. Isha. Nan ta tumba Isha. Tiro liber na fabor di Young Boys. Isha lo hasi algo nos no wak hoy. Si. Bala ta cerca Rutger Todey. E ta entreg'el na Fabio Irek. Riba e banda robes e parti izquierdo. Ta purba na bai laga Weyman tocando cu Rilov Yanga. Pero akinan Alberto ta yega prome. Ta hinca pia. Ora cu Rutger Todey no por domina e bala. Reina. E Reina ta ricibi e bala. E ta entreg'el na otro Reina. Reina pa Reina e bala ta sali na banda. Akinan si Reina lo hisa cara wak. Na e otro banda bo tin un bri. Anto segun mi ku Mendoza meimei tereno einan pa Young Boys tabata ta liber. Korekto. Levy. Mas patras pa Rutger. Hañando Robert Frans den parti sentral. E kapitan ta avansá. E ta buskando un kompañer ta filtra bala dilanti kinan pa Celestijn. Celestijn ta pèrdè bala ku Beaumont. Atakando ekipo di Young Boys pero Beaumont no ta kontrolá e bala ta resultá serka e hungador Santiago. No, Celestijn. Awor Santiago tin e bala. Santiago su pase kita kinan pa Young Boys ku ta bai den atake. E hungador tin ku bai den atake pero kinan Robert Frans manera semper Atento ta gana e bala. E pase ta bira sake di gol na fabor dje ekipo di Real Rincon. Rayo mi ta haña ke hungadornan di Young Boys nan ta tene e bala muchu en bes di buska pasenan un dos riba e defensa dje ekipo di Real Rincon. Bo sa ki cosa Renny? Tur ora mi ta bisa hungadónan, Wak, si bo trabou ta bai liña krusa, krusa. For di e krus ei por bin un pinalti, bala ta dal di un hungadó su man, un otro hungadó di bo por kohe bala hinka gol, pero nan ta pensa mi mester mira un hungadó liber pa krusa. No, bo tin ku krusa. Segun mi ntera ta asina e gol di Ayrton a drenta. Korekto, ta e krusa di Ayrton, e kabesaso di Erik na banda. Si, manera nos a kombersá awor Reni, ora bo krusa vários kos por sali for di esei. Awor ami no sa tende ku ta un tiro pasobra ta skucha, mi a skucha bo nara. Un beki mi ta wak, mi no sa ku ta un tiro òf ku ta un kruse ta bai ta di Ayrton. Pero echo ta, ora bo yega kaminda bo monta ta awor, bo tin ku krusa. Bo tin ku wak kiko bo por saka afó. Defensa bo faya, e hungadó di bo ku ta den dieseis ei ta su trabou ta pa hinka gol. Korekto, Justin Abdul. E ta toka e bala aki na Hirek ta gan'é, ta entreg'é na Arton. Arton ta kap wa bira, warda, buskando. E ta birando bèk, e ta hañando kompania, ta purba di distansha. Pero e biaha aki si desviá, sake di gol. E tiro di Arton, e gol di Arton, tambe mi ta kere mas bien e tabata ta un cruce, no tabata ta un tiro. E keeper cu a verwacht cu e hungador na linea lo bay cruce e bala, a sali fe den su gol, anto e cruce di Arton a bay habri, cu a bay resulta den gol. Ah, el a bay shiga pidi defensa, el a desvia. Anto e ora no si wak cu ta na considere como autogol of como gol di. Pero es no, mi ta kere si e la dis desviá ta konta pa gol Ayrton. Lokual ku ta sosodé si Renny esaki ta un klásiko momento ku lokual ku mi ta bisa ta krusa anto wak kiko ta sali for di e oportunidat. Marta, habriendo e bala ku Levy riba e banda robes. Levy, e ta kap guarda, e ta kana bai meimei, e ta pasa un, e ta purba pasa e di dos, mandando nan bai ku Bapang sin sèn, pero e di tres toke si ta resultá serka Alberto, bala ta bin bek serka Marta, e ta bai te patras pa su hungador kapitan ku ta Robert Frans, ta domina tresiendo trankilidat. E buskando Arton, Arton bringando e bala kinan ke hungador Bri, e ta gana e bala. Arton, esaki ta un hungador sigur sigur ku no ta entrega. Sigur sigur Arton ta un hungador ku no ta entrega fásil. No. Anto bo tin ku tene kuenta kuné, pasobra ora bo ta kere ku el a dal un stap ku bo enta serka lugá e un stap ei ta un stap masha largu mi. Ore, su pianan ta largu tambe. Bueno, e tin hopi speed. Einan tambe e ta ta huntu ku Bri ku tambe tin speed, mi ta kere te nan nan dos a topa otro. Bri, rechasando e bala ta bay kai serka e hungador Arton, bringando kinan ku Beaumont. Arton, ora ku tin un pitaso na fabor di Arton. Tiro liber na fabor di Real Rincon na 1-0. Rutger Todey den parti defensivo buscando Levy. Levy ta domina. E ta buscando, buscando pa haña aire. Ke ta kap kita bon for di Frans. E ta bolbe kap warda. E mucha homber ki ta hungando hopi inteligente Levy ki. Sí. E ta entrega e bala kinan ta yega cerca Robert. Robert. E ta lope dilanti, pero pafó di tereno. Sake di banda na fabor di Young Boys. Si e hungador Levy ki ta hunga ku hopi. Si mi no tin era, ma si ku mi na yegi dune ta den un opstelling kaba un bia. Si, Pero mi si. tin ku punta bek si, pero E nan lo ta e ta hunga tunga bolante. Anto awe lokual ku mi ta mira ta ainda den e parti defensivo e ta dunando ful un otro futbòl ku e bia ku mi a mir'é hunga den e parti bolante. Ekipo di Real Rincon. Pro e ultimo wega kontra Vitesse tambe lo nga n'e posishon ki mes tambe. E ta e ta move bon riba e liña. Tiru di Hirek ta bira bounce den area. Kabesaso kinan ku tin ku wòrdu rechasá pa Wijman. E ta rechas'é tambe. Bringando e bala kinan Levy. Levy ta buta e bala bon abou pa Marta. Marta primu di Ryan. E ta entreg'é na Arton. Arton ta bute bon na liña pa Santiago ku ta krusa bou den área. Oportunidat, Rilov, e portero ta drumi e tin e bala. Papo Marta ta mi primu. Bri ta subrino di Papo. Di Papo. Ke men tres generashon. No, dos generashon. Ami ku Papo ta primu. Sí, sí, dos generashon. Tampoco. Bo ta pon, wak, típico nan ki tin kami ku bo tin problema, wa? Man, a veces tío contra sobrino, sobrino contra tío. Exacto. Papa su ruman tur ora ta sintá den, eh, den, den, den tribuna si. Nan ta bin pa wak. Hungador lesioná di Young Boys, nan ta atendiende. Pero e partido mientras tanto Real Rincon ta gana uno sero. Gol di Arton ka kai na di shete minuut. Nos ta wak ku nos tin e ripitishon. Nos wak e ripitishon di e gol atrobe. Hende nan ke wak e ripitishon. Nos wak e ripitishon. Saludo pa Sharida Silva Piloto ku ta zorg pa tur kos ta na bon grabá serka nos. No, e bala desvia. Bala dal desvia. Si, bala dal segun mi ta Nel mi ta mira einan. Si, Nel. Bala dal den Nel su pia esei si e ta bira un tiki dudoso. Mi no singu wak riba kiko ke esei a note, si e ta ku autogol of paso m'a verwacht mes mi no a mir'é, m'a verwacht mas bien ku ta un kruse, tanto ku desvia lo ta ta un tiki mas tiki, pero einan bo ta mira duidelijk ku e bala ta ta bai un direkshon. Dal di Nelson Pia anto cambia bay prome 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 hoek di gol y prome pal. Anto net Myron ta ta saliendo caba eigenlijk riba e cruce cu intencional tambe ta ta bay parti pafo. Si, nos tin bay wak pa ken nan a nota e gol aki. Ta un autogol e ta. Si nos mira e repeticion, pa nos, pa mi, e ta un autogol. Si, e ta duidelijk bo ta mira cu e bala wordo desvia anto bay den gol. Si no esaki lo ta ta un cruce, sigur sigur. Ben si ta ta un tiro mas bien bo sa enton ta chispa di un a dos sigui bai gol e ta riba konta riba Ayrton su nomber gewoon. Si. Bala ta serka Weyman. Weyman entregando e bala na Reina. Reina ta bai den atake, ta burba na bai laga Levy, ta sigui bai laga e cruce ta bon pa otro ruman Reina ku no por domina bon pero e tin e bala tog. E tin e bala, e ta pone riba e banda drechi pa Justin Abdul. Justin tin e bala. Justin tin se kara waya ta cruza. Sake di gol. Kere den parti ofensivo di Young Boys falta un tiki coordinacion, Ryan. Yes. Mi ta kere tambe ta un ekipo hopi hoben, Renny. Mi ta kere sigur sigur ora bo ta bisa e parti coordinacion mi ta kere tambe experiencia di e hungadornan tambe. Ora bo tin kontra un hungadónan un tiki mas eksperensiá, e ta hasi un diferensha tòg. E saka di banda na fabor di Real Rincon ku ta gana uno sero. E wega aki mi ta gusta di Real. Semper Robert Frans ta drumi te den e parti patras. E ta risibi e balanan masha fásil mes. Determinashon riba dje. Ekipo di Estrellas tambe tin e mesun sistema di wega ei. Atacando Real Rincon David den area ta cruza Arthur ta swing den bashi Ponche. Esei ta un ponche sigur. Esei ta un ponche pasobra awor e ta mas tanto un parti di timing di e delantero riba un gado. Ta mihó bo kore tras di e bala ku bo ta yega enkontr'é ku manera Ayrton awor ta tin ku saka su pia di parti patras pa bo yega. Atacando Rilov ke bala. Rilov entregando na Levy. Bek pa Rilov. Rilov ta tira! Den curpa di Nel. E bala ta resulta cerca e hungador Mendoza cu ta rebente dilanti. Pero eynan Robo Frans ta ricibi e ta entreg'el na Rutger Todey filtrando e bala pa Marta den medio campo. E parti medio campo Marta ke bala pa Isha. Isha ta kap warda. E ta pone riba su pia drechi. E ta sigui avansa bay un tiki mas na e banda drechi. E ta haña Sentiago. Sentiago ta bira kara wak, e ta kap, e ta warda, e ta entrega e bala na Arton. Bek pa Sentiago. Sentiago, e ta avansá, e ta filtra e bala bon pa Rilov, entregando e bala akinan pa Arton. Arton! Kita panel. Isha ta kop. Defensa tambe ta kop. Ora ku Marta ta pèrdè e bala ku Reina, pero e bala ta resultá serka Levy. Levy ta entreg'el na Hirek, Fabio Hirek, cruzando e bala cortico kita, e domina pa Weyman, Weyman ta sali bunita for di Hirek, Weyman ta bai den atake, ta dal Levy ke bala, awor ta Hirek ta bai den atake, Hirek ta kap warda, Hirek ketu bai ke bala, Hirek no tin nada, Levy ke bala, rentando Isha, e ta entreg'el na Levy, Levy ta cruza un bia mas, Delta e den area, e portero tin e bala den su gobi. Tin ku bisa bo e opstelling ku Real tunga kuné awe ta increibel. Mi tin ku bisa bo e opstelling aki ta bira dificil pa tur hungadó si bo ta bezig eigenlijk concentrando riba Real su weganan promé. Ora bo tin Ayrton den punta e ta un tiki mas facil pa defende pasobra bo ta bisa ok bon bo ta concentra riba Ayrton pero awor ku bo tin Rilov ku Ayrton ta unda bo ta bay saca bo concentracion ora ei Como defensa pa sinti ku bo para e monsternan. Celestijn den atake. Celestijn ta laga e bala bai. Bon pa Irek riba e banda robes. E parti izquierda ta bai cruza lastra abao den tera. Rilov ta tira e bala afo. Offside si, offside to. E biaha aki Rilov ta offside atrobe. Si, e ta offside. Sigur sigur. E kas e kas ta bon traha, e kas e kas ta bon traha. Anto awor ei e ta keda eigenlijk na Irek. Dikon bo ta haña e bala no tin niun defensa subi ainda. Gana un tiki mas tantu meter ku bo bala ta krusa bin òf riba un liña òf krusa bin patras. Ki ta pasa awor mi ta kere ya gewoon dor di keda sin sigui kore e ta bai pasa e bala gewoon krus'é schuin bai dilanti poniendo ku Rilòf ta den òfside. Kaminda si kana awor bai liña krusa buska mesun Rilòf awor ei e bala no por ta òfside. Korekto. Bueno mi ta kere hira e awor despues ku el a kabi haña un slide el a kabi lanta e haña e bala mesora e ta ta rekuperando ainda. Nan ta pidiendo cambio. Nos wata cua ta e hungador cu ta pidiendo cambio aki nan. Amo ta back riba pia ta Rowel Frans. E ta back riba pia. Rowel ta un hungador cu no ta entrega facil. P'esei mi ta kere no ta Ya. Robert Frans ta bek riba pia, tur kos ta bai sigui. Ora ku Rombley sak ta bai hasi sake di gol, e ta sake largu dilanti. Aki nan Isha ta pusha un tiki. Arbitro no ta pita. Robert Frans ta gana e bala, e ta lo tok'el e bon pa Reina, pero Levy ta riba Reina. Levy! Difícil pa nan bai laga Levi riba e banda drechi aki. Ta pasa di difícil so Rene. Akinan mi ta bisa trobe bo experiencia. Akinan bo sa cu bo kore yega nan, bo prome tarea mester ta bo ta den hoek y sera caba. No sigui bai, pero of cruza of ka bin bek. Anto einan e hungador ta bai purba tog su ultimo zet pa pasa Levi na caminda. Arton ta loba e bala dilanti. Bringando e bala Arton ke tu bai, pero kita akinan pa e hungador Beaumont saliendo den atake duru, pero e ta tarda un poko ora ku Isha ta pasa kita. Weyman, Weyman tin ku laga e bala bai, e ta haña e hungador Justin Abdul. Justin buskando Reina, Reina e biaha su so riba e banda drechi, e ta entrega e bek na Abdul, bon pensa, Abdul ke tu bai, Abdul, Abdul tin ku laga e bala bai pa Reina, Reina ta purba na bai laga Levy, Levy ta lope bunita, e ta entrega e bek na Justin, atakando ekipo di Young Boys, e pala, bon kitaki, no, pero ta yega serka e hungador Buchi, e portero tin e bala den su gobi, e ta entrega e mesora na Frans ku ta Robert. Hañando Rutger Todey, 44 minuut nos tungando Real dilanti 1 zero ku Fabio Hirek den atake. Fabio Hirek tardando un poko, ta perde bala ku Justin Abdul. Arbitro ta pita na fabor di Hirek. Ami ta haña ku ta Hirek a tarda ku e bala, e hungador a yega kon fásil kita e bala fe Hirek. Pero ya, desishon di arbitro ta konta. Exacto. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Atacando Real Rincon. Rilof Yanga. Filtrando e bala para trás. Bom pa Arton. Un tiro na banda. Algo mi Bom tin ku pensar. bisa bo Renny sin gaña e score actualmente riba bòrchi di un sero pa Real Rincon no ta duna e hustifikashon di e partido. Dikon? Pasobra e oportunidatnan ku Real a haña anto keda sin kaba riba gol, esei ta lokual ku ta pone ku e skor awor ta un pa sero. Pasobra den rato ku ami yega ami mester yega tuki lat awenochi, Real a haña sigur hopi chèns ku lo bo la bisa chènsnan morto eigenlik pa ku riba gol ku nan mester a kaba. Un minüt adishonal nos ta haña den e promé 45 minüt. Ku Real dilanti uno sero. E bala kabesa akinan pa Santiago buskando Arton koriendo riba e banda drecha Arton ta avansando e ta bai krusa e ta krusa den area kita pa Alberto bala ku ta bons resulta serka Mendoza e no ta domina gana akinan pa Celestijn Celestijn di Real Rincon tokando patras ex hungador di ekipo di Young Boys hungando ku Robo Frans Robert E parti sentral, meimei den mediokampo, den sirkulo sentral e ta haña Papo Marta, kambiando e bala riba e banda robes pa Levy. Levy tokando, bon pa Hirek. Hirek i usando kara wak tokando pa Rilof Yanga. Rilof na rait di área, rechaso ta bin di Alberto, dominá pa Papu Marta. Papu entregando e bala na Isha. Isha ta bira riba e banda drechi, e ta laga e bala sigui lora yega serka Santiago. Santiago ta harma e ta krusa. E ta krusa! Kabesaso di Ayrton! Otro cabezazo di parti di e defensa e rechazo di Young Boys ta bini, bala cu ta bon sali na banda e ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon dilanti uno zero. Olosha boltu. Pitazo final final di e prome 45 minuut caminda nos ta bisa bo sigur Real Rincon ta esun cu a domina gran parti di e partido aki. Nan ta dilanti uno zero cu un gol cu nos a bisa un rato pasa di Arton Cicilia, pero nos tin ku bai chèk kiko e árbitro a konsiderá e gol aki, pasobra nos mira e ripitishon, e bala a dal den pia di e hungador Nel, e asina defia bai gol, por ta ta un autogol, nos ta chèk ku e árbitonan ki ratu, Ryan. Sí, Rene, mi ta kere sigur sigur. Mi ta wak un pokito un minüt tempu for di e coach rato asina di Young Boys. E camera, mi mester di dje. Mi no ta bai tuma, so mi sa ku bo tin ku bai paden bai kombersá ku bo hungadónan. Lokual ku ta kurioso pa nos sa awor aki, Paulo, danki pa e oportunidat. Kiko ta lokual bo ta bai paden den e camera awor ku bo ta bisa, esaki ta lokual ku mi mester kambia pa mi por bin bèk den e partido aki? Pasobra bo ta pèrdí un pa nada, esei ke men ku bo no a pèrdè ainda. Bon, bon nochi na tur e siguidornan di Bos di Boneiru. Ya, en bèrdat un nada bo no ta pèrdè ainda, mientras tanto ku nobenta minüt no yega, e wega no a kaba. Ya, mas un par di notula ku mi ta bai brainstorm un ratu ku mi hungadónan awor aki, anto pa mi trese un otro parti den segundo tempu aki ku no ta lokual ku a wòrdu prestá. Exacto. Bosnan a prepara, bosnan a a drecha, warda pa e oportunidad aki na ponga contra e campeonnan di Boneiru. Con e e game plan ta bayendo te ainda apesar cu bosnan ta perdiendo un pa cero? Ya, tin dos tres pida cos cu nos tin cu ahusta riba nos nos planificacion. Pero mi ta kere ku despues di di break aki nos lo lo bo mira e diferencia sigur sigur riba riba veld. Ora mi ta bai tuma mucho tempo, mi ta bai warda ansioso riba esei. Paulo, danki. Esaki nos ta di Bos di Boneiru. Nos ta bai mesora un bes aki tambe nos ta bin ku e siguiente entrevista. Danki Paulo, éxito. Bo mi sa, mi ta spera ku e notashon ta yuda pa e di documentar aki. Yes, nos ta preparando mesora pa e siguiente entrevista. Nos tin segun mi di UEFA, parti di FFB, a invita Joost. Joost ta na Boneiru. Un bes aki Joost ta bay splica e mes kico su funcion ta y kico su bishita aki na Boneiru ta nifica. Joost na camina. Hey, Hey. Is jongen. Si, ik hoef. Bon nochi Joost, kom bij, welkom. Welkom in ons programma. Hey, dank je, geen, graag gedaan. Ja, ik heb, ik heb gisteren een beetje kennis kunnen maken met jou. Maar het is nu aan de groot publiek van Bonaire om kennis te maken met Joost. Kijk en als eens ik dan vraag, eh, wie is Joost? Nou, als eerste ben ik eh, een voetballer altijd geweest. Ja, leuk. En eh, hoogste amateurklasse van Nederland heb ik nog gehaald. Zaterdag amateurs. Ik ben een coach. En ik ben nou wel blij dat ik ook in het bestuur van het voetbal terechtgekomen ben. Ik, ben, eh, ik, ben, eh, ik heb twee eredivisieclubs in Nederland mogen leiden als algemeen directeur. En drie jaar geleden gestopt en nu werk ik voor UEFA. En eh, help ik diverse eh, bonden en clubs om te kijken of ze professioneler kunnen, kunnen werken. En daarom ben ik ook hier op Bonaire. Ja, dus laten we het zeggen, je werkt voor UEFA. Je bent nu hier op bezoek op Bonaire. Wat is eigenlijk het uh, doel van jouw bezoek hier op Bonaire? Nou, het doel van mijn bezoek is om uh, met de clubs te praten en met de bond te praten. Maar voornamelijk met de clubs dat, uh, ja, dat professioneler samenwerken, dat dat tot beter voetbal leidt. En dat, dat het voetbal op Bonaire daardoor ook beter wordt, een hoger niveau krijgt. En dat we dan uh, ja, meer resultaten gaan halen, betere internationale wedstrijden kunnen gaan spelen. Dus uh, te kijken of we het kunnen verbeteren. En ik hoop het met mijn kennis daaraan bij te kunnen dragen. Jullie hebben natuurlijk, als ik het goed heb, gisteren de eerste bijeenkomst gehad. Hoe is dat verlopen? Nou, dat vond ik echt heel positief. We hebben het gehad over besturen van clubs en samenwerken van clubs en met de, samenwerken met de bond. Dat was een enthousiaste, enthousiaste uh, clubvertegenwoordigers. En er waren mooie discussies. En uh, nou, ik ben echt heel positief uh, verrast wat ik hier zie. Heel positief verrast in de zin van de bestuursleden die aanwezig waren, hun bijdrage. Maar nu zie je ook het voetbal. Exact. Uh, nu zie ik voor het eerst ook het voetbal op Bonaire. Ja. En uh, ja, dat, uh, ik, ik, moet zeggen dat ik heb hartstikke mooie acties gezien. Ik zie wel wat verschillen met, met natuurlijk voetbal. Ja, je kunt het ook niet vergelijken natuurlijk ja. met eredivisie op dit moment. Hè, maar nou, ik zie wel mooie acties. En wat ik het mooiste vind, ik zie gewoon de passie voor de sport hier. Er zijn drie, drie, 400 man op het veld. Nou, dat, dat is mooi. En alles eromheen, het wordt uitgezonden. Dus ik vind, ik ben echt, uh, ja, ik ben ook wel mooi verrast door dat dat, dat, toch professionaliteit uitstraalt. Ja. Gisteravond hadden we het eventjes over het publiek. Het is eigenlijk uh, de, de motor achter de teams. Heb je vandaag ook eventjes in de stand kunnen staan naast de schreeuwende mensen? En vooral hadden we het gisteren de schreeuwende vrouwen. Ja, ik, uh, ik zat ernaast, dus uh, dat was wel even wennen. Ja. Maar ik vind het wel mooi als iemand gewoon uh, zijn ploeg aanmoedigt natuurlijk. Ja. En volgens mij is deze dame voor Young Boys, ja. Hè, heb ik begrepen? Ja, dan weet ik over wie je het hebt. Un saludo para Fabienne Reina. Oh, nou, in ieder geval, ik, ze moedigt ze me goed aan. En ja. ik moet zeggen dat ik ook ook een hele leuke speler al gezien heb. De, de rechtsbuiten van Young Boys. Echt een goede voetballer. En, Ja. Jonge, jonge jongen denk ik. En, Klopt. Nou, ik zie wel een paar, paar Ik denk mooie dat hij ongeveer een acties. jaar of 19, 20 is. Dus Nou, dat zijn oké. echt jonge jongens. Ja. Young Boys is eigenlijk een heel jonge team. Oké. Dus, en Real Rincon, Real Rincon is al 4 jaar kampioen, dus een meer ervaren team. Dus voor de resultaat gezien, wat het eigenlijk een autogoal was uit de goal, is het eigenlijk een redelijk goed resultaat tot nu op het veld voor de jonge team van Young Boys. Nou, ik vind het ook. En ze houden goed weerstand. Je ziet wel dat Real iets beter voetbal speelt. Maar dat kan nog alle kanten op, dus we gaan het zien. En Joost, je bent hier nog voor een aantal dagen. Morgen heb je nog een bijeenkomst. Wat wil je voor de teams die bijvoorbeeld niet aanwezig waren gisteren, wat wil je ze meegeven om te zeggen van kom morgen toch alsjeblieft nog eventjes langs? Nou, we hebben, ja, we komen, we komen met de kennis om te delen. Ik vind het dan altijd wel jammer als die kans niet gepakt wordt. Overigens, het zijn er maar een paar die niet geweest zijn. De meerderheid was er, dus dat vond ik wel mooi. Maar bijvoorbeeld morgen gaan we het hebben over, ja, hoe maak ik een sponsorplan? En wat is daarbij op professioneel gebied? En dat kun je gelijk als club gebruiken om voor jezelf zoiets te maken. En om te kijken of je bijvoorbeeld meer inkomen kunt genereren. En dus ik zou ze willen uitnodigen om morgen allemaal te komen. Daar zijn ze. Kijk, nou ja, jongens, kom naar de workshop toe. En leer ervan, discussieer en gebruik het. Want het is voor jullie dat we het doen. En dus jullie zijn allemaal welkom. Joost, ik wil je hartstikke bedanken. Ik wil je veel succes wensen. Ook trouwens morgen met de bijeenkomst. En wie weet komen we elkaar zeker nog een keer tegen. Sowieso morgen. Sowieso morgen, dankjewel. Oké, doei. Groetjes. Esaki ta mi entrevista. Joost ta un trahadó di UEFA, ingehuurd te worden pa FFB. E ta na nos isla pa asina aki empoderesé nos ekiponan, vooralmente nan direktiva. Mañan e tópiko ta kon pa skibi bo plan di sponsor, sòru pa abo komo ekipo no pèrdè i sòru pa mañan bo tei na e enkuentro akinan ku Joost lo bai hiba. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. MCB t'ei ke tu bai 60 aña bo ban ku ami ku bon aliansa den finansas huntu nos t'ei selebrá. Nos nos t'ei, mi pueblo bo ta rei. Grandi chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pe selebrá. Na vez tuya kumpra outo traha kas ku MCB. MCB 60 ta pe selebrá. Nos tin bo konfiansa, sigui konta ku nos. MCB. Ku hopi apresio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vishon di generashon pa generashon. MCB. Rumbo pa futuro, huntu progresando. MCB 60 ta pe selebrá. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos website www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio. Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, bo ta haña un kupòn. Yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Yo carpintero. Esaki ta Joe Café. Ke Caribe. Joe carpintero. Carpintero. Mi di Joe carpintero. Mi di Joe carpintero. Mi di Joe carpintero. Carpintero mi ta mi ta bati martin Bati cabes di e clabo Bati martin riba mesa hues Mi tin cunes cu abogado Wami awor riba e remix ta flow Ami cu Joe sa cos den dos Palu tin style dorna bo cos Dushi na carpinteria tin cos Palu nobo mami stijf stijf Corta straight water pas Ey, tantu centimeter i mei Saki zak, saki zei. Joe carpintero, Carpintero. Mi di Joe carpintero, Mi di Joe carpintero, Mi di Joe carpintero. Di repente oki tur camina Joe carpintero Mi ta bira contesta se awor no sta e fuego Si bo tin problema y bo mester un bon trabou Cay den rabia app Joe now now Mi trabou aki bo no por keda sin paga mi mes No keda sin paga mi pa mi no perde cabes Bati, bati, bati ke Martin Bati, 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 bati el e mande machine Joe carpintero Bati ke Martin Bati meti clavo Joe ta bati ke Martin Duim ta si dolor Ay ma dale ke Martin Tras mi ta waya ke Martin. Joe carpintero Carpintero. Mi di Joe carpintero Mi di Joe carpintero Mi di Joe carpintero Hey, shout out to Ellis Del, el producer. Remix. On the mix. Produced by Joe Café. Que caliente. Swa! Qué caliente. Mariana no bin bisami Ku bon ta acompaña Mariana no bin bedei Ku bo no ta casa. bisa na me, el a bisa mi no bai sin chikoti, tin yen bestia pisa. Paraná. Ok, nos ta back aki den di dos parti di e partido entre Real Rincon y Young Boys. Kaminda Real Rincon ta dilanti 1-0 aki den Stadion Antonio Trinidad. Guardando eh, equipo di Young Boys tambe subi terreno. Pa asina nos bai trece di dos parti. Nos quiero bai manda un saludo pa Christy Davular allá na Corsou. Sigur ta siguiendo e weganan di Boneiru semper bai completo y tambe un saludo special nos ke manda na Izair. Sigur sigur Sharit, Izair e mucha homber ke ta den stadion na Corsou aya den un partido di futbol a sinti den e di wow! Bai cumpra pan sin sen! Izair un saludo pa bo bo mesa keda mesun contento. No duna mama doloi kabes, siña bon na skol i sigui train. Paso pronto bo tambe ta bira un bon narador di futbol i kaminda bo tambe ta bai grita, Wow! Bai kumpra pan sin sen. Kla pa nos bai ke di dos parti. Awor aki ekipo di Real Rincon ta bai manda direkshon nort i Young Boys ta bai manda direkshon sùit. Aki den stadion Antion Antonio Trinidad. Ora ku Young Boys tin un kambio tambe. Dos kambio. Dos kambio nan ta tin. Nos mira ta ken a drenta. E partido ta E hungador ku ta bai drenta ta Gideon Ortela. A drenta na lugar di Rowell Frans. I e otro kambio tabata ta Otro un cambio tabata ta Pitazo, e bala cuminsa drei aki den stadion di Si. Bala cuminsa lora bek aki den stadion Antonio Trinidad. Un pa nada Real Rincon dilanti. Ora cu por poco equipo di eh, Young Boys buscando e gol di empate rapidamente atacando tiro rechazo tiro di esquina na favor di equipo di Young Boys. Young Boys a sali bravo den di dos tempo aki pa buscando e gol di empate ora cu tin un tiro di esquina e otro un cambio tabata ta Mendoza cu a sali for dje partido pa duna espacio na e hungador cu ta Santiago Jager Santiago cu a drenta. Tiro di esquina pa Young Boys e bala cruza alto den area cabezazo di Nel saque di gol no ta Nel esai ta esun cu mucha homber Santiago. Si, si. Mucha homber cu a cabi sube wor. Aki ta Santiago cu a drenta e partido. Parecido na Nel. Si, na curpa. Na curpa, si. Atacando Young Boys un bia mas riba e banda drechi. E hungador ta yega e bala, e bala ta sali na banda. Na favor di Young Boys. Young Boys a sali brabo den di dos tempo ki trempan pa buscando e gol di empate. Bala back den tereno Abdul. E ta lagando otro saque di banda pa Young Boys. E cambio di Young Boys e numero mucho homber numero 17 e tin 15 aña. Siman pasada ta tin training di Muchanan di damas na Noord Saliña, gewoon na veld di Chio. Ma wak e mucha homber ki move sin gaña. Un tremendo talento p'e ekipo di Young Boys. Anto for di diesinku aña ki men tin hopi mas pa bai. Esaki ta Ortela. Yes. Ortela, Gideon Hunga ku hopi Ortela. smak, hopi gana. Ban wak awor ki ta mi ta kere ta mi prome bia ku mi ta bai mira riba veld grandi aki, pero lokual ku mi mira hasi riba veld chikí, si e por logra hasi aki na riba veld grandi we, ta wak un impreshon sigur. Esaki di banda pa Young Boys den tereno buscando. Real Rincon ta gana e bala. Ora ku bringando e bala einan bon, bala ta resulta un bia mas sake di banda na fabor di Young Boys. Bala mesora den tereno. E ta acerca Bri, Bri ta tira! Buchi ta traga e bala bon! Kiko tanta drenta Buchi no? Pero awor mi ta duda ku Bri ta links o rechts? Ku links a la tira e bala. Si. Ku hopi forsa su tras. Saliendo riba e banda drecho e ekipo di Real Rincon ku Santiago mas dilanti buskando e hungador Rilof. Rilof ta kera drentando kinan Beaumont. Beaumont pa Reina. Reina ta tira. E bala ta bounce resulta serka Bri. Bri ta purba na no domina. Tin un skaramushi nan ora ku E bala ta kita akinan pa Bri. E ta entreg'el na banda pa e Reina. Reina mas dilanti pa Bri. Bri ta purba na bai ora ku e hungador Isha ta hisa pia alto. Arbitro no ta pita, nan ta push'el. E ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Ami ta kere tur e arbitronan aki mester midi ku mesun midi si. Pasobra laatste ki ta tin wega ta ta di pia menos alto ke esaki, prrt, pia alto. Awor soba dje Isha ta laro kaba, el a hisa e bala mas alto ke hungador su kabes mes a woi pa dominé koe. Rutger Dodé tin e bala den su poder. E ta entrega e bala na Santiago. Santiago ta dale den kurpa di Reina ta bira sake di banda pa Real Rincon ku ta gana uno sero. Yolosho a sigui kana. 49 minuut di wega. Gol di Arton. Nos tin ku bisa bosan e gol a wòrdu marká na nòmber di Arton. Arton awor ku shete gol riba su nòmber. E falta unu mas pa empatá ku e top scorer ku ta di Vitesse. Richie ta kòrta e bala e ta sak'el na banda. Bala e saká rápidamente pa Arton. E ta lòp e buska modo di bai laga nèl. E ta drenta den área pero rechaso ta bini kinan di parti di e hungador Weyman. E ta bira sake di banda na fabor di Young Boys. Young Boys a sali ku muchu mas gana di yega na gol Ryan. Exacto, mi ta kere Paulo kabi bisa mi ora ei den half time e tin algun notashon ku e ta bai trese dilanti pa su ekipo. El a bisa mi Ryan wak bo mes ta bai mira e diferensia ora nan sali den e di dos mitar. E kabesaso kinan, ora tin un pushamentu e ta kai bala ta yega serka Hirek bringando e bala ke hungador Ortela pero Hirek ta gana e bala e kai Ortela sigur manera Ryan a bisa e ta entrega sigur pa ta chikitu pero e ta Fuerte un tiro di distancia di Arton ta sali na e liña final di bira sake di gol. Gosa Arton aki no. Di tur angulo e tisa cara wak e su opcionnan pa tira ta e ta saka un tiro bon sa mane pa bisa un kopo pasa. Exacto. Anto e sa tambe esey ta e cos. Esey ta su fuerza. Abdul mas dilanti buscando Bri. Saka di banda pa Young Boys. Young Boys. Bala dilanti kinan rechasá pa Rutger Todey pero kòrtiku. Bri ta purba na pasa e bala, e bala ta resultá. E ta yega serka e hungador Ortela. Bon butá pa Reina. Reina den área grandi. Un tiki lento Irek ta yega e ta saka e bala na tiru di skina. Esaki por ta un hungadanan ku ta definí. Einan Reina mester kore drenta para e bala. Bo ta den dieseis. E hungador ta kore dal den bo pinalti. Kiko ta? Pero e ta manera keda wara wara di hungador yega pa despues hinka pia. Un corner, pero e porta ta mas. Recto. Bala cruzá, rechazo di Santiago. Rico dos tres hungador ta purba na dominá, pero no ta logra. Bala ta bon sali na banda na favor di Sí, e ta bon. Favor di Young Boys, correcto. Young Boys a sali bon for di jugada tog. Un pushamentu fuerte di Papu Marta ta bira tiro liber na favor di Young Boys. Manera kos ku Real Rincon a subi manera un poko lento den e di dos tempu ki Ryan. Exacto. Di kere bo por bisa Real Rincon a subi lento of Young Boys a subi veloz. Un di nan dos. Pero mi ta kere mirando tambe e hungadonan di cambiando di un pa banda, locual cu nos tabata bira den ultimo minuutnan di Real Rincon. E eseynan nos no a mira directamente for di ora e wega cuminsa den di dos mitar aki. Un barera formá di uno, dos, tres homber. Ekipo di Real Rincon. E cruce ta dal den barrera di area grandi, rechazo ta bini di Fabio Irek, coriendo cu nan Karlik, Alberto, e ta entrega e bala na su portero Cortico, Rilov ta gana e bala atacando Rilov, atacando Rilov, e tiro di Rilov, e tiro di Rilov, e bala, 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 e bala ta den gol! Multiposto Shiba! Rilov Yanga na di cuanto minuut? 53 minuut ta miba e score. Hace score 2 pa nada pa equipo di Real riba un fallo garrafal di Carlek Alberto na momento cu Young Boys tabata mostrando cu nan tin dominio den e di dos tempo aki Ryan. Mi ta kere Papa Pascu a bin trempan aña aki Renny. Ta papa Pascu ta ahí. Ta un regalo e ta si, si mi por bisa bo. Ta un regalo e ta. Ey, ta Sinterklaas o Tambe por, pero den e categoria Sinterklaas ta mucho chikí, Papa Pascu ta bende grandi. E partido ta continua. Bala ta sigui drei. Mucho homber Beaumont ta dale bala largo dilanti, ta sali na linea final, ta bira saque di gol na favor di equipo di Real Rincon cu awor aki ta dilanti dos pa nada. Karlek a bai purba nunga e bala bek ku su portero. Kaminda e su ot e ta tin un bon opshon e por a saka e bala na banda ku un kabe hugada Ryan. El a bai Eigenlijk e hopi lokual sigur. ku Karlek a bai purba awoi mes no tabata ta un mal hungada riba su mes. E pase tabata malo, no e hungada direktamente. Si e pase ta malo outomatikamente e no ta yega kaminda e mester yega. E bala ta resulta den man di Romley. E ta sakele duru ku man duru dilanti buskando Brie. E bala ta bons bai laga e hungador. Bon Brie di atake pa ekipo di Young Boys. Mucho duru e bala bai lag'el en tiki largu. Ora ku einan Robert Frans ta drenta rementa e bala mand'el ta den kunukunan di yerba. Bala ta resulta aki na rechaso ta bini. Ora ku bala ta rechasá pa Papu Marta buskando Arton riba e banda robes. Arton ta purba na dominá, e ta purba na baila ku e hungador. E ta bai den atake. Real Rincon den atake un bia mas. Arton ke bala e ta purba pasa meimei dos hungador pero e bia aki Alberto ta gana e bala fásil for di Arton. Justin ta bai den atake buskando briki takinan pa E hungador Robo Frans resultando bek serka e hungador Celestijn. Bala kita akinan Robo Frans ta buta e bala abou. E tin ku laga e bala bai mas patras. Akinan e ta Levy. Levy tokando ku Richison Frans. Richison Frans rementando e bala dilanti. Buskando Santiago ta domina bon. E di kabesa ta buta e bala pero e hungador Beaumont. Beaumont e ta entreg'el pa Nunu. Na Nunu Ortela. Ortela ta purba na avansá. Avansando Ortela ta purba sali for di Irek pero e ta pèrdè e bala kinan ku Sentiago. Sentiago ta entregá e bala na Irek. Rea Rincon ta bai den atake. Irek ta na kareda. E tin ku laga e bala bai. Bon parton ku ta laga e bala sigui kore bunita. Koriendo i nan Celestijn. Celestijn ta kabut'é riba su pia drecha ta tira! E portero! Rombley tin e bala. Saludo tambe pa Rutser Cecilia amo. Su kurason ta riba vèlt aki. Rutser mira pensa unda ta. Si e ta den públiko òf na kas. Pero su kurason ta riba vèlt aki si Rene. Korekto. Robert Frans saliendo ke bala pa ekipo di Real Rincon krusando drentando den tereno di Young Boys e pase dilanti kita akinan pa e hungador Santiago di parti di Young Boys e ta resulta seka Papu Marta. Mapu Marta mas patras pa Todey. Today pa Robert Frans cu daña Isha. Isha cambiando e bala riba e banda robes pa Celestijn. Celestijn e ta avansa. Su toke cortico buscando Arton. Arton ke tu bay ke bala bringando e bala bon Arton su pase cruza bunita na liña coriendo Santiago. E ta yega, e ta yega, e ta yega no e ta slice e bala ta sali na banda na liña final. Bon fight di parti di Santiago. E mucha hombernan aki tur bo mira nan nomber den seleccion di Boneiru. Sake di gol pa Young Boys ku ta perdi dos pa nada. Gol di Rilof Yanga i gol di Arton Sicilia. Exacto. I nos kier bisa bo, nos kier bisa bo. Kiko bo ke bisa? Ku djabièrnè. Ke pasa djabièrnè? Djabièrnè ta kandela den pipa. Kandela den kua pipa Renny ke to? Kandela den pipa. Saludo pa Iron Rosario. Konta di djabièrnè un tiki mas. Flamingo kontra Vitesse. Vitesse kontra Flamingo. Anto e wega ta bai interesante pasobra un tin ku tumba otro. For di promé lugá ei bo ke met? For di promé lugá òf for di e tantu e puntonan ku tin nan 12 punto. Bo tin un Real awor aki tambe. Ganando e wega aki tambe ta bai 12 punto, Ryan. Exacto. Papu Marta. E ta buscando Celestijn riba banda robes. Celestijn ta domina. E ta drenta den area grandi. Celestijn ke bai ke bala. Rechazo ta bin. Y pringando e bala ke bai Celestijn. Celestijn ta kapo ne riba su pie drechi. Ex jugador di Young Boys ta entrega e bala aki na cruce di Levy. Den man dje portero. Rentando libre. Portero ta trece salvacion. Carlek Alberto tambe ta hincapia. Tiro di skina. Romley mes ta hinca su curpa den problema papa. Dos kos tin, òf bo ta dal e bala duru sak'é fo'i peliger, òf bo ta domin'é laga e bala para ei bou. Pero bo ta pòmp e poko poko di risini ki pa hira e klabo kuné den. Tiro di skina pa ekipo di Real Rincon buskando mas gol aki den di dos tempu. Bo sa na unda ta akinan Renny? Ku e gana akinan di dos gol. Ora e wega aki kaba bo sa ken ta bai prome luga? Real Rincon. Sí, Real Rincon ta bai pasobra nan saldo di gol ta tremendo. Sí, nan tin plus seis awor ei. Anto segun mi Vitesse lo tin plus shete. Ke men huntu ku esaki. Vitesse tin plus shete. Sí, nan ta bai eski nan plus ocho ku ta pone nan ku 12 punto na prome luga awor ei. Korekto. Anto esei ta nifiká ku E tabla di posishon ta bai bek na nòmber di esun ku semper ta komandá tabla. Eksakto. Despues di a kuminsá, manera nos por bisa, no, bo no por bisa dirèkt ku nan a kuminsá un tiki lento, pero ta di sorpresa ku bo ta mira ku Real Rincon ta pèrdè. Atakando Real Rincon, e pase pa Arton, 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 Arton riba su pie robes e tiru den man di Rombley. Arton aki ta sorpresa bo ku kualke pia di kualke ángulo. E hungador Ortela ke bala entregando na Alberto, e ta hañando Reina, esaki ta Farson Reina, ta dale den kurpa di Isha, ta resulta serka Rilof Yanga, Rilof entregando na Isha, Isha ta kap warda, e tin ku laga e bala bai, entregando na Santiago, Santiago ta su so riba e banda drechi, avansando bon Santiago, e ta krusa bou den área, Arton ta yega! Portero ta traha bon ke bala. Aki bo ta mira e rapidez tambe di Arton Cecilia. Santiago reventando e bala dilanti. Bala ku ta resulta serka Frans. No, Levi. Levi tocando mas pa tras pa e hungador Buchi Frans, e portero. Ta dale dilanti na liña. Bala riba kabes. E ta resulta serka e hungador Wijman tocando pa Justin. Justin hañando kinan. E hungador Beaumont. Beaumont tin ku laga e bala bai. E ta tarda un poko ku e bala. E ta purba na bai laga Isha. E ta manda Isha bai kuma pan sin sèn ku un tiru! Mansu, mansu na liña final. Sake di gol pa Real Rincon ku ta gana dos pa nada. Olosha kana, tik tak, tik tak, tik tak. Akinan tambe e opshon tambe akinan di skoho Renny pa Beaumont tira for di un angulo, no, no mai angulo, for di un distansha asina leu. Sigui toka ku bo ekipo. Nos ta hungando 60 minuut, 61 minuut. Ora ku e bala ta resulta riba e otro un banda pa e hungador Levy. Levy ta bai ku e pase filtra dilanti buskando Arton. Cicilia tin e dominio di e balon. E ta kabi meimei, ta krusa bon den area kita bon pa Alberto. Domina pa Papu Marta, kidou ku Marta. Pero e ta pase, ta bala ta bai lag'é. E ta resulta cerca Reina. Reina, Reina, entregando e bala na su ruman Reina, drentando bri duro riba spi. Robo Frans no ta basila. Exacto. Mi ta kere kon ku bai bin riba counter tog bo ta mira ku Young Boys. Young Boys ta anota su oportunidadnan asina aki pa ku e partido. Pasobra bo ta mira tambe e distansha entre e liña di di atake ku e liña di bolante di Young Boys ta hopi grandi. Sigur awor un 30 pa 35 meter for di e liña di bolante pa esun di atake. Ke men ta riba e counter ei ora nan saka e bala e ta bai nan tin ku bai pasobra e aansluiting di bolante no ta bai yega. No ta bai yega. Korekto. Tiro di skina na fabor di ekipo di Young Boys. Perdi dos pa nada ora ku tin un kambio ta bai tuma luga. Nos ta mira Decho Piar ta prepara pa drenta tereno na luga di Isha. Aki nan nan ta bisa un bon ta sali pa un bon drenta. De verdad que hoy de hecho. Un bon ta sali pa un bon drenta. Tiro di esquina pa Young Boys. E tiro, e cruce, den área. E ta resulta cerca Santiago, den área. Santiago ta tira, tiro di esquina. Eh, a si nan tin wak basta mal e bala pa tras ei, Renny. Ai si. Otro tiro di esquina pa Young Boys. Tiro di esquina pa equipo di Young Boys perdi dos pa nada. Nan ta buscando pa corta ventaja. Aki den di dos tempo. Hey, djabierne. Flamingo. Djabierne kiko tin anto Renny? Contra Vitesse. Flamingo Vitesse contra Vitesse? contra Flamingo. Un tabla lo bula. Brandweer nan tur lo tin bin paga candela. E bala den area. Rechazo ta bini di Celestijn. E bala ta bounce yega cerca Arton. Arton ta purba na bai, ta lora bai laga e hungador. Atacando Rea Rincon, Arton den atake, Arton den atake, cruce ta bon, e bon, e ta bala kinan pa Rilov, e bala! E bala! E bala! E bala! E bala, e bala, e bala, e bala! E bala ta den gol! Multipos! Multipos! Toshiba! Rilov ku su di dos gol awe nochi ta manda un kayon! Esaki ta kayon ku Rombley ta tin ku para mira Ryan. Sigur Renny, pero e akshon prome ke gol. Inkreibel kon Ayrton aki ke bala den pia, ainda e homber ku su sprint ku kuater sinku hungadó su tras nan no por yeg'é. Ku bala den pia. E homber aki ta kuminsá sprint un tiki forbij di middenlijn, keda kore na liña, kore kuater sinku homber ta bin enkontr'é pa sera. Homber mi ta sinti mi hoy den un wega di basket mi ta wak homber. Paso awor ei sin gaña dikon e nesesidat di kuater hungadó pa bai defendé Ayrton, anto despues kina hasi laga meimei keda. Abrí Rilov su so. Ta Porti ricibi e bala. kushina ta abri asina ki zap! Drecha la drecha. Rilov a style manera basic one, drenta drenta fishidel, abri fishidel i kome den hooi. Correcto. E gol di Rilov Yanga ta kai na di 64 minuut y mientras tin un cambio den ekipo di Young Boys ta sali fuera den partido e hungador Justin Abdul y ta drenta na su lugar Locadia cu ta Yorman Locadia ta drenta ora cu e partido ta tres pa nada na e momentonan aki pa ekipo di Real Rincon. Nos mira Levy tambe baha ken a drenta na su lugar. Correccion despues cu mi ta wak e repeticion aki na online. Ayrton a sali na su banda di veld. Sali na kareda bai laga tur hende ku bala den pia. Atakando ekipo di Young Boys un bia mas e bala ta lora sali na liña final no Buchi ta tene bala den tereno Buchi. Ken a drenta na lugar di Levy? Niun hende. Kon el a Sí, ba? de hecho tog. Awor no, Levi no, Levi a sali un rato pa tuma medicamento y despues ta drenta bek. Bueno, aki. Arton ke bala, e ta entreg'el mas patras. Ahi e hungador Hirik. Hirik. E ta cruza e bala bon den medio campo, e ta haña Marta. Marta ta pone bala bunita na liña. No! Bala cu e malo riba su pia bay resulta cerca e portero Rombley. Yo ta entrega e bala na Locadia. Locadia di Young Boys mas dilanti ki nan Bri ta ricibi. Bri. Bri ta purba na bai ke bala. Su so e ta entrega dilanti na Frans. Na Reina. Reina ta entrega ele ki nan. Bunita Bri di atake tiro Buchi ta tra bon ke bala. Ay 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 ki bunita atake di Young Boys. Otro tiro. Bon atake di Young Boys. Bon. Mi meta sinti mi malo hoy hom. A la Gyari tremendo parada di Buchi ruman. Bon. Aki nan mi ta bisa bo e accion di Bri. Bo mira Bri ta den parti liña defensivo bay tuma e bala bin toca yega e mes ta e pase pero a fusila. Pero Buchi ta bon posiciona manera semper den gol ora cu nos tin Real Rincon ta haci un otro un cambio aki nan cu ta e hungador Celestijn ta bay bandona e partido y ta drenta na su lugar Van Arneman. ta drenta na lugá di Celestijn. E partido ta tres pa nada i nos tin otro un kambio akinan tambe, Nonny Nonny Beaumont ta drenta na lugá di Levy ku a sali leshoná. E bala kabesá. Decho ta dominá e ta lag'é pa Marta. Marta ta lòp e dilanti pa Rilof Yanga. Rilof ta but'é na banda na liña. Einan e hungador Nonny Beaumont ta risibí. E ta entreg'é bèk na Rilof Yanga. Rilof tresiendo trankilidat. E ta kap bira bèk hañando Nonny Beaumont. Nonny riba e banda robes ta filtra e bala dilanti pa Arton Cicilia. Arton ta pone un tiki mas largu pa e hungador Hirik. Hirik avansando riba e banda robes su kruse ta bini área. E portero ta purba na sali. Aki nan Rilof ke bai hasi show. Nan ke skop Rilof tambe pasobra e mester a hinka gol. E no a hinka e gol. Romley, Romley, Romley. Tabata un bon oportunidad pa Rilof hinka su di tres gol awenochi, Ryan. Rilof por a domina e bal ei, bai hei abou, hala bai rechts, hala bai links, despues hasi un kiko ta hinka e gol ainda. Pasobra Romley a sali bai drumi abou, bal a pasa bai seka Rilof den pia. Santiago no por dominá, pero e ta ei rápidamente pa gana e bala. Santiago, meimei dos hungadó, e ta keda ku e bala. Nan ta tenel e tiro liber na fabor di Real Rincon ku ta gana tres pa nada. Djabièrnè, Vitesse kontra Flamingo, Flamingo kontra Vitesse. Un saludo pa Max Humpter ku for di mi tin ratu fet di despues dje wega di kontra Estrella mi no a mira Max Humpter mas. E ta ei si no? Mi sa dikon ke pasa. Ela drenta boi mesa so na radio di kuenta e ta boi mesa ku kiko ku konei pero segun mi despues dje wega ei si ga kai fe boka. Ah mu sa pero un flamingo sin pluma por bula? Wel en por Por bula. tanto yega rincon no. En por yega rincon. No so no so bai wak ku djabierne ta ei. Saludo pa Max Humpter. Saliendo ke bala kinan. E hungador decho e ta entreg'el na Van Anneman pa Rilof Yanga buscando Arton. Arton ta drenta den area ke tiro! E portero ta traha bon ke bala pero e ta bay bira, nos mira, e ta bira sake di banda of tiro di skina. E ta bira parse nos tiro di skina. Sa Randy nos un par di aña ta nara anto ora mi ta mira Ayrton aki ta kore ke ta pasa meimei di defensanan no anto natural mi ta pensa ora mi ta tonga defensa ta kon e homber aki ta pasa meimei di defensanan djasini ruman ta asina bon mes e homber aki ta of e posiciona pero ora bo bai bek na e wega di estrellas taktika di wega por yuda bo tog ora bo tonga kontra ekipo manera Real Rincon. Korekto. Base, bala saká akinan. Reina ta purba na dominá. E bala ta yega serka Rutger Todé, ta lag'é pa Frans ku ta Robert. Robert tokando patras pa su portero Richardson Buchi Frans ta trese trankilidat. E ta entra butando e bala akinan Robert na kareda riba e banda drechi. Tin ku laga e bala bai bon pa Van Arneman. Anderman ta entrega e bala bek na Frans. Robert Frans buscando Arton cu ta domina. Arton ta entrega e bala na Papu. Papu Marta ta bay den atake no e ta kap Lora bunita. Lora sali for di hungador. Arton ta cambia e bala pa Hirik. Hirik ta domina riba e banda robes. Y buton de bala bou Hirik e ta kap. Nan ta tobe. Ato la nos mira Karchi ta bay cay. Si Karchi tin cu cay. No, mi no ta kere ta bira Karchi si no. No, e no ta karchi, e no ta karchi. Tumba ta otro for di ranki hungadó bo ta bao hoy si. Awe bo ta papia di tempu ku abo tonga defensa ku Artonnan. Ryan, si ta ta den bo tempu, mi ta kere bo ta tin karchi kora. No, mi sa haña karchi kora si no hopi karchi hel. Pero bo tin rason. Tiro di skina, si. Paso bo ba, paso wak, se ami, ami a wòrdu di train fo'i junior ta dos kos tin. Hungadó ta bai, bala ta keda. Òf bala ta bai. Bo sa caba ki ta pasa Ki ta pasa? Abo lo caba ta caba hugada. Si, naturalmente no. Si. Bala ta cerca e hungador Weyman. E ta entrega e bala aki nan na e hungador Santiago. Santiago ta buta e bala bon den liña coriendo ki nan bri pero Robert Frans no ta vacila y ta saca e bala na banda na fabor di Young Boys cu ta perdi tres pa nada. Saludo pa Tanchi Glenda. Tanchi Glenda dja bierne. Dja bierne. Dja bierne ta presidente bai kumpra pan sin sen. Ai ai ai. Nan di pan a subi tambe pa kolmo. Se paso webo tambe subi no. Webo tambe subi, ta tur kos a subi. Bala ta kai cerca e hungador Santiago. Sake di banda pa Young Boys un bia mas. Den área grande bala kita akinan. E ta kai serka Noni Beaumont, e ta entreg'el na Fabio Irek. Irek ta kap warda buskando kompañé, ta haña Papu Marta, bon Papu filtrando e bala dilanti pa Rilof, Rilof kòrtiku kitando e bala pa Decho, Decho bèk pa Rilof, atakando ekipo di Jong di Real Rincon, Rilof den área grandi, Rilof ta kap e ta entreg'e bala Decho, Decho ta buta e bala pa Arton, Arton ta drecha e tiro di Arton, e portero ta traha bon ki bala, Rilof ta dal e den pal i gol! E tei, bandera bai laira, e kas e kas ta bon traha. Offside! Otro net chungada akinan di Real Rincon. Akinan mi ta kere asta einan, decho por a duda buta e bala un tiki mas dilanti pa Rilof, ke por a un tiki mas speed pa pone e defensa tras e lomba. Korekto, bo sa mi ta bo sa ken mi gosta su futbòl awe sigur den medio kampo ta Papu. Awe so? Ah no, bo ta insulta. No no no, tin tin ora e ta pero awe Papu tabata hopi tremendo den medio kampo. Bala kita kinan pa Rutger Todey. Decho ta hinga pia pa purba na keda ke bala. E rechaso ta resulta serka Papu, e ta perde bala awor. Ke hungador Ortela. Papu ta hinga pia, ta desvia e bala, e ta resulta serka Noni ku ta kop. Ke gai chikí ta gana e bala ku ta Ortela. Pa saliendo den atake. E un subiendo duru. E saka e tiro ta bini! Rutger Todey ta domina e bala den area grandi. E ta entreg'el na Fabio Irik. Riba e banda robes e parti izquierda ainda mas e ta dale den curva di Locadia ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon cu ta gana tres pa nada. Mi duna mi analisacion di Papo Marta. Na momento cu bo tin un ekipo cu tambe ta gusta hunga riba counter, cu tambe tin velocidad, Papo sa esaki. E bon di Papo ta si e bala tin bala ta riba su links, si e bala ta riba su rechts, e pase ta bin. Correcto. E ta tur dos pia, mesun seguridad. E su konfiansa ke tin den su mes, e konosé e wega di Real Rincon, anto e ta pas tambe den ekipo di Real Rincon pa ku Real Rincon su wega. Korekto. Bala saka aki na Arton ta ñel den área ta Lopez den área mas área portero ta bai laire portero tin e bala den su gobi. Den su gobi ku su man e ta sakele duru dilanti buskando Bri pero a Noni bo monta kop. Bala dominá pa Decho, meimei dos hungadó, tres hungadó bai kumpra pan sin sen ka bira kargu. Atakando Real Rincon, bala kita pa Nel Decho, no esaki ta Decho, Marta tiro den man di e portero. Atakando, kabesaso ta bin di Frans. Bala dominá Papu Marte ta Lope na liña poniendo Noni na kareda. Noni dominando e bala. E tin ku bai nan ta tumba Noni pero no tin nada arbitro ta pita si. Awor si e ta pita tiro liber na fabor di Noni Beaumont. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon ku ta gana tres pa nada. Anto e loshi a kana. Yega 75 minuut. Arton ku un tiro di distansia. Arton ta manera un tiki fadá awoki. No, fadá no. Fadá, ya. Ami a yigi mira e fadá. Contra Estrella se ta fadá. Esei mi a mira un Airtron fadá. Esei ta ora un Airtron ta bai cuminsa benta den parti defensa. Bo ta ñeta core tur caminda riba veld. Correcto. Cambio den equipo di Real Rincon. Michel ta drenta na lugar di Rilof Yanga. Fredian. Fregel. Fregel. Michel. Mitchell. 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 Fredian Mitchell. Ah, Fredian, si. Su fam. Saque di banda pa Young Boys. Saque di banda pa Young Boys. Perdi 3 pa nada. E bala di Jamie ta kop e bala ta bai resulta cerca e hungador Locadia. Drentando di nan Hirik ta gana e bala pero ta dale den curpa di Locadia. E bala ta bira saque di banda na favor di Real Rincon cu ta buscando mas gol den momentonan aki. Real Rincon ta esun cu ta dominando awor aki den di dos tempo. Despues di a cuminsa cu un slow start, Style diesel motor, nan a start bira veloz. Atacando equipo di Young Boys. Beaumont ta perde bala kinan ku Santiago. Santiago ta bai di atake. Santiago. Santiago ke tu bai ke bala. E ta kap e ta warda. E ta entrega e bala na Arton pero kita kinan pa Nel ku ta rechasa e bala na banda. Awor Santiago tene bala un tiki mas di mas. Kaminda ku net ora ku Arton a verwagt ku e no ta bai pasa e bala mas. El a bai buska Arton. Arton a bai hasi un otro move ke bala resulta serka Nel. Robert Frans e ta avansá. Robert ta bolbe bai meimei tereno. E ta pèrdè bala ku bria. Atenshon e pas! Pase pa Reina. Coriendo Rutger Todé. Ta pusha Reina. Rutger Todé ta kita e bala. Limpi limpi for di Reina. Entregando na Decho. Decho ta kabira riba su pia robes. Nan ta tumbe tiro liber. E gai chiki aki a tumba tres gai kaba. E no e ta para wega. Ora bo ta papia hoy ku abi e ta para wega. E gai chikito ku a kabi drenta aki ta para wega dan velos. Santiago. Santiago. E ta bai cruza e bala den area grandi. Rombley tin e bala den su gobi. E ta entreg'ele na e hungador Nel. Nel subiendo. Nel Antoney. Su pase kita akinan. Papu. Bala kita. Ora cu Alberto ta kop kita akinan Weyman. Weyman teniendo e bala den tereno? No. Bala ta sali na banda. Bala ta saliendo na banda na fabor di ekipo di Real Rincon cu ta gana tres pa nada. Tres pa nada. Nan ta gana 12 punto. Ke, ke victoria aki Ryan, nan ta bay prome lugar no? Si, si. A base di di averahe di gol nan ta bay para cu 12 punto. Hunto cu Vitesse y tambe Flamingo. Flamingo, pero a base di averahe di gol Real Rincon ta bay postula su mes na cabes. Sake di banda pa ekipo di Young Boys ku ta perdi tres pa nada. Aki den di dos parti nos tungando. Bala dilanti kinan Beaumont ta purba na domina. Santiago ta laga e bala Beaumont se tin control dje balon e tin ku laga e bala bai. Santiago nan ta tene no tin tenementu pero Santiago ta entrega e bala na Richison Frans ku ta e portero dje ekipo di Real Rincon. Buchi E portero di seleccion tambe entregando e bala na Rutger Todey. Todey ta entrega e bala mas dilanti na Decho Piar bek pa Todey. Todey ta purba sali for un hungador. E bala ta bai lage un tiki. E hungador tin kapia. Coriendo kinan pa tene e bala den tereno. No, e bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Young Boys. Por fin mi ta bai wak e meneer aki su ka su riba tereno. Por fin homo. Span wak ki bo tin aden. Preparando dos cambio ta equipo di Young Boys. Van Putten ta bai drenta. Y tambe nos ta mira otro hungador cu ta prepara pa drenta ta Barrios. Barrios, cuan asina e nomber ta Barrios o Barrios? Barrios? Ok. Arthur Barrios tambe preparando pa drentando. Atacando! Real ora cu Romley ta sali pa trece salvacion. Romley tin e bala den su gobi. E tin e bala den su poder. E tin se cara e ta wak. E ta lastrele abou p'e kapitan Alberto. Ricky Alberto. E ta haña Weyman. Weyman ta kap, entregando e bala na liña pa Santiago. Esaki ta e hungador Santiago buskando kinan Beaumont. Beaumont ta sali for di Santiago ki e biaha aki si. E tin ku baga e bala bai, ta bai purba un tiro di distansha di punta i pia ta resulta serka Buchi Frans. Decho, e taña Van Anderman, mesora pa Arton. Arton isando Karawak, su pase filtra kita bon pa Nel. E ta bounce, kedando den tereno serka Van Anderman ku ta purba na bai laga su Santiago. Atakando Real de área, pase krusa atras, decho tiro, e bala ta dal den poste riba i afó. Saque di banda pa Real Rincon. Tremendo ataque trobe di parti di Real Rincon. Decho ta yele biaki, pero ta clape den e postre. Cambio de equipo di Young Boys. Ta sali for di partido Beaumont. Beaumont ta sali pa duna espacio na Van Putten. 9 pa 8. 9 ta Arson Reina ta sali pa duna espacio na Van Putten y Beaumont ta sali pa duna espacio na e otro hungador cu ta Barrios. Otro cambio. Saque di banda pa Real Rincon gana 3 pa nada. Ve aki mester ta ta un hopi mas pa nada. Exacto Randy, mi ta kere e oportunidad no ku a presenta pa Real for di den prome mitar kaba ku di dos mitar e score no ta bisa e averahe di kon e wega aki a bai. Correcto. Papu Marta pa Hirik. Hirik entregando bek na Papu Marta. Papu filtrando e bala bunita dilanti coriendo kinan el chikitin Mitchell. E ta cabo warda. E ta bole wanta. E ta lastra e bala patras pa Papu cu ta cruza. Kita di cabeza kinan pa Santiago e ta cay bek cerca Papu ta perdendo e bala ora cu arbitro ta pita na fabor di Real Rincon. Papu ta haña un free kick na su fabor. Y na nos ban wak ken ta esun cu ta bay cobra e tiro liber aki. Ora cu tin e cambio ta bay tuma lugar. Beaumont ta bay bandona e partido pa duna espacio na Barrios cu ta drenta. Arthur Barrios ta drenta pa ekipo di Young Boys. Oloshi a sigui cana. 83 minuut nos ta hungando cu Real Rincon gana 3 pa nada. Real yegando na su posicion di custumber. Yegando riba e tabla di posicion, e posicion di custumber. Arton mester di un gol mas pa empata ke top score. Ire ku su tiru den postre! E di tres bala ku ta dal den postre pa Real Rincon awe. Cambio de equipo di Real Rincon. Fabio Irek ta bai bandona e partido despues di a manda un cayon den postre. E ta duna espacio na el chiquitin Clarenda. Jairo Clarenda ta bai drenta. Na lugar di Fabio Irek. Real Rincon ku su kambio. Bala ta sigui drai riba e yerba artifisial. Na nòmber di James Pablo Kroon ora e ta resultá serka Wijman. Wijman tin kap bira den medio kampo. Su toke dilanti. E ta haña Van Putten. Van Putten perdiendo e bala kinan ku Papu Marta ku ta filtra e bala dilanti kita pa Alberto. Dominá pa Mitchell. E ta entreg'el pa e hungador Piar koriendo Van Arneman riba e liña. E tin ku krusa. E ta kap e ta warda bunita. E ta purba na bai. E ta krusa den man dje portero. Van Putten ta domina. E ta sali bai di atake ke pase bon pa bri mucho duro. E intencion tabata bon. Raya normal bale bo tin dale un tiki con buitenkant di A la pia Modric. Si, pero si chap keda den tereno. Naturalmente. Pero Van Putten ta mucho homber aki ta di bo trabou? Di mi trabou no, e ta traha na e ta bin aeropuerto. Puerto, ok. Pasobra mi ta intende bo sabi ku manera bo ta bai wak un bala. E ta e ta e ta traha na aeropuerto si. Fayo den parti di defensa, Brita kap warda, Brita tira! E bala! E bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala! Ta den gol! Multiposto Shiba! Na di 86 minuut, Bri Marta! Acto primo di Raya Marta ta score su gol awenochi pa pa trece honor na su ekipo Young Boys. Mi ta kere regla di futbal ta konta tur kaminda mesun kos. Si bo no hinka e banda, e chènsnan ku bo ta haña sa kaba. Mitchell kambiando e bala bon pa Clarenda. Clarenda ku tiro den man dje portero. Rombley. E partido awor 3 pa 1 na favor di Real Rincon. Noni teniendo e bala bon den tereno. Bala resultando. Awor aki un jugador di Young Boys manera bolbe lanta speed aki. Nan ta tin esperanza ku nan por empata e partido. Papu Marta, Noni, mei mei pa Decho. Decho cambiando riba e banda drechi pa Santiago. Santiago ta domina. E ta wanta un rato, e tin Arneman. Arneman ta haña. Arneman entregando e bala na Papu ku no ta sigui kore. Bala kita akinan. E hungador Clarenda ta gana e bala, e ta bai den atake. Clarenda ta lag'ele pa Decho. Decho e ta entreg'ele na Mitchell. Mitchell, Mitchell ta purba sali bunita pa e webu yu para ketu. Bai ku pasa esei e tiro! E portero ta e bala! Ta ken ei chikiti ta? Ruman Anita. Hombo, Bri. Bringando e bala akinan ku Frans. Frans ta pone e bala abou. E ta buskando Marta. Mata kon pecho den Marta. Butendo e bala dilanti. Koriendo akinan Arton. Arton den área grandi e ta buta e bala abou. E tin sa kara buskando un kompañero. E ta entreg'el na Anita. Anita e chikitin. E ta kap. Bunita. E ta manda e keeper bai kuma pasa esei. Marta ta bini e bala! E bala! E bala, e bala, e bala! E bala ta den gol! Multiposto Shiba! Marta e biaha ta score su gol 88 minuut. Ta hasi e partido 4-1 pa ekipo di Real Rincon. Anto awe Ryan Marta ta contento pasobra Acto Primo hinka gol, anto Primo tambe hinka gol. Hopi Marta riba scorebord e ora awe. Correcto. Pero locual cu mi ta contento ta bisa bo berdad cu no no ayera nan sali nan gana nan prome wega tambe mas contento mi por ta locual cu mi ta contento sigur si ta ta Fragile sin gaña ami ta mi ta haña un alegria den mi curason ora mi ta mira e hobennan di e edad aki profila di e forma cu Fragile a profila awor pasobra el a manda e keeper bisa ata aki keeper bo tambe bay tuma aki numa bira Draai pase bunita pa papa sinigi den te blachi. Correcto. Young Boys ke bala. Barrios. Barrios ta dale dilanti poniendo Van Putten na carrera pero saliendo el portero tin e bala cu ta Frans. E ta entrega e bala na Decho. Decho ta hañando Papu. Papu ta avansa. E ta entrega e bala na Nonny Beaumont riba e banda robes cu ta dale dilanti poniendo Clarenda na carrera e portero. Portero ta sali. Portero awe no ta sigur den su gol. Arbitro ta pone penalti na fabor di ekipo di Real Rincon. Korekto, awe si Rombley tabata ta, nos ta usa e palabra ke slòrdig den gol, Ryan. Slòrdig na varios okashon. Sin duda, sin duda. Esaki sigur sigur si bo ta bisa ku un Romney ku a bai final aña pasá ku ekipo di Vespo e weganan ku el a para awe sigur sigur bo no ta rekonosé esaki bèk si bo mira Romney su hungadanan djawe. Korekto, si ku por ta e akompaño di su defensa. No nesesariamente paso wak si bo ta bisa ta akompaño di defensa e ta tin salidanan tambe. Wanneer e bala tambe ku bisa bo un keeper bo trabou mester ta pa kita e kita e peliger. Kimente tin momento ku bo sa ora e ta bai para e bala e por skohe einan pa pòmp e bala leu òf par'é pero e ta dal e ta e ta manda bai buska modo di want'é e bala ta tep kai nèt ebou. Nos tin Arton tras e bala ku oportunidat di empatá ku e topscorer. Arton ta kla. Arton ta tira e bala! E bala! E bala e bala e bala! E bala ta den gol di Arton i el a kai na di 90 minuut. Multi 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 posto shiba e partido ta bira 5-1 pa ekipo di Real Rincon i Arton ta empatá ku e topscorer. E motor di Real Rincon su motor di gol a sende por completo. Anto ainda nan topa Uruguay. Ainda nan topa Uruguay. No falta hopi mas pa topa sin Uruguay so. Pero e motor di gol a sende. 2 minuut adicional nos ta haña. 5-1 e partido. Dos wega hugá di Real Rincon. Nan ta gana ku nan ta dilanti ku score di 5-1. Bala ku ta serka hungador Fra Reina. Reina ta bai di atake ku Bri. Bri ta bai di atake bandera bai laire kase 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 kas ta bon traha di parti di e defensa di Real Rincon. Ora ku Bri ta den posishon adelanta. Einan si bo ta tin mane e e parti di televishon ku bo pare, mi ta kere si Bri ta offside awor mes ta pa un pia ongeveer. Atakando Young Boys un bia mas. E bala den área tiru na banda di Reina. E parti defensivo awor aki si di ekipo di Real Rincon a bira un tiki slordig. Aña ku bo ta haña oportunidatnan. Eigenlijk awor ei Fabio, no Fabio, Reina por para e bala, hasi mas kuné pa asina e ekipo por desvia Rincon gol. Paso E parti defensivo di di Real Rincon a laga e kanta drenta Saque di gol. Bala ta yega cerca Papu Marta. Nan ta bai ke ultimo atake. Pase largo dilanti poniendo Arton na careda den area grandi. Arton ta kap drecha bunita pero kitaki nan di parti Locadia. Saque di banda na fabor di Real Rincon. Minuutnan ta sigui core. No falta un minuut mas pa e partido termina. Ora cu Clarenda den e bala ta perdi el ekinan. Saliendo ke bala. E ekipo di Young Boys riba e banda drechi atakando buscando mas gol, buscando mas gol di honor pero e bala ta dal den curpa di e hungador Todey e ta sali na banda. Sake di banda pa Young Boys. Perdi 5-1. I ku e skor aki Real Rincon ta bai posishoná su mes riba e tabla di posishon na promé lugá. Atakando ekipo di Real Rincon ora ku Robert Frans tin e bala e último hòmber. Pitaso final ta bini di parti di ekipo e rèfri ku ta Casey Coffey ku a dirigí e partido. Renny, nos ta bai mesora ku un entrevista ku e entrenador di e ekipo di Real Rincon ku ta Jairo Oliana ku awe a sa di bin ku trese e viktoria i asina ki ku awe no Jairo Si. Un bon nochi, bon nochi, Jayo. Na promé lugá, pabien. Danki. Jayo, Real Rincon na promé lugá, pero no mas bien na promé lugá so. Drentando biniendo e partido aki, kon sigur bo ta ta sa ku bo ta ta di e viktoria pa awe? Ah, bon, hopi sigur, pasobra despues di e hopi puntonan ku nos a pèrdè, nos a sali pèrdè dos wega mi kier sa den promé, despues nos a bai, ah no, un wega, despues nos a bai afó, nos a pèrdè tres wega, bin bèk bolbe pèrdè kontra Flamingo, i einanan no, nos a bai drecha paso Di un pèrdèmen di tur e pèrdèmentunan bo ta mira bo foutnan i nos a bai drecha i tiki tiki nos a krese i kontra Vitesse mi mira ku nos a krese i nos a sigui hasi nos bèst pa nos sigui krese i tiki tiki e ta bai. Jayo, nos por bisa ku Real Rincon ta bai pa di sinku bia kampion aña aki? Sigur sigur, sigur sigur. Nos no ta bisa awor aki ku nos ta kla, no. Nos ta tiki tiki nos ta sigui, tiki tiki di mas kos di drecha i manera ki nos ta bai aki nos ta bai tiki tiki drenta no kaya seis, drenta no kaya kuater i pa nos bai pa prome. Awe riba bo pagina di Facebook bo di e wega ta gana djawe ta dedica na mi mama. Sigur sigur un tiki emocion dor ku mi mama ta kibrando kibrando di salu awor aki. Anto mi a bisa Peter en Pan ku e weki lo dediké na mi mama i mi a bis'é den kleedkamer tambe i sigur sigur e yònkuman a hasi nan bèst i mi a dediké na mi mama i un pronto rekuperashon pa mi mama. Mi ta tambe ta desea bo mama un pronto rekuperashon Yafi un brasa. Ami ku mi ora mi mira un kompañia ta pasa den doló bo sa a kaba papa. Sa ku mi orashon ta huntu ku bo mama. Bo mi sa pabien djawe mi no ta bai tene bo muchu largu i sigui asina i riba bon kaminda ku ekipo di Real Rincon. Bon danki. Yes. Esaki tabata ta Jairo Liana, esaki tabata ta nos entrevista djawe nochi, esaki tabata Bos di Boneiru, e narashon ku ta sona te den bo kurason. Nos ta ei bèk djabièrnè, wak pa bo ta ei, Flamingo, Vitesse, ken ta gana, ken ta oportunidat pa kita e tumba Real Rincon for di e promé lugá, kita ei sosodé. Wak pa bo ta ei djabièrnè. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo ban cu ami Cu un alianza den finanzas Hunto nos ta y celebra Gozo nos tey, mi pueblo bo ta rey. Grandi y chiquito semper a conta cu e servicio cu nos a brinda cu hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Nada estudia, cumpra auto, traha cas cu MCB. MCB 60 ta pa. awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momentu di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2.